Pinangkil kena. Udah pusing lah. Nembak ai tuh. Sinar. Baca hasil itu kurang asam. Cing, cing, betok orang cing, cing, kan bakal kacau. Kadang. Adi, live sing munyi ini. Hah? Apa? Ada sih tadi? Senang. Ah, bisa nih. Kecabut. Yang orang mundur balik. Mundur. Aman. Oh, siap. Suksma. Nah, pas. Mang. Ayan. Cek tunang. Bang, yang muda-muda. Foto, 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 nah, foto. Kirim nggak? Foto, Kang. Foto, foto. Kirim. Masuk ke YouTube, masuk ke. Oke, ini. Jangan lupa share, like, and comment, guys. Ji, betul tu, Ji. Ya, fotografi. Kenang-kenang beda tadi presiden. Ya, pelawatan. Nama apa? Semangat. Nama semangat. Oh. Jangan semangat. Kamu ke dealer apa gitu? Bos dealer gitu. Apa ada nih? Ari, Ari. Ini. Thank you. Waduh, kuat ya. Risada kala mangké pinaka pancaning jagat di kandang watek damuh siaku. Damuh sira Ratu Bagus bersama. Kejauhan dening Sasak Barané. Kejauhan dening bapa. Manusa kejauhan dening manusa sakti. Sang anglaraken ajugi kanisti aduh kanrangjana. Sang sapa sira? Siapa ya? Yan anu manusa sakti anglaraken ajugi. Suka amati-mati wong tanpa dosa. Anyakit akena ngai kasmala kanang damuh Ratu Bagus. Caya teki Ratu Bagus misadi. Anu mongaken kanang kawisésan. Menadi apa pun ada tu. Ih, Ratu Bagus pinaka pancar jagat tan mundur setapak. Maka dia. Anu menawa Ratu Bagus santai kakena mari kanang kerja. Menadi apa? Enak dateng merangké temungaken kanang kawijanan. Lama kaning natan percuma kuwi kamekaken kanang kawisésan. Tanana dateng. Ya tenian te samangkana. Uriapan Ratu Bagus sampun luwes sadurunge, sampun luwes sikanang Ratu Bagus mangké diparai pamulih. Alumah parikanan payogan. Ratu Bagus mangké mawit, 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 tenang. Nah, nah. Lur, ya. Menawa tan ana mangké. Ratu Bagus Diparaya Wanti. Déwa apa? Dekat, dekat. Ya. Kencang aja, nah. Vitamin C. Vitamin C. Push. Tadi malah, Pak. Tidak baik, di mana tukang dukeng? Apa ini tuh? Open buka, Om Swastiastu, Rahayu Mawali. Mriki, mriki, sareng ring Sukawati. Sanak saudari, sanak saudari mungkin. Lekong. Bertempat, kan. Cut. Nah. Nah, link ini betul. Link ini berarti center. Cengak, pas bekat. Ya. Oh, ini Fadil, Fadil berapa dia? Cengak, ini terus center. Cepat dah, aja dah. Cut. Tari Legong. Legong. Nah. Legong. Legong. Ampun mulai niki, mulai. Durasi, durasi, kan udah durasi. Legong, legong, legongan, patutan. Bang, ngancang. Sampun. Apa tadi? Pengasih-ngasih. Kurang sih lingkungannya cewek. Cek nih, tuh. Apa ya? Di shot. Di reel. Buana Mas, bagus Buana Mas. Viral kesasar ibu gitu. Halo. Pastel baju. Iya, dong, Déwa Ratu. Paripurna paidepan déwék lakunan jani. Sasukan déwék dadi katikesan buang jero dini. Adané di jagat Dirah Diraja. Ngiring sapamargan Ibu Sasuna. Sané mapesengan KB Papuri. Ida Walu Nata. Ida Sasunan madué putri asiki. Sané mapesengan Ida Diah Ratu Mangalu. Yan buat kecekegan Ida Diah Ratu Mangalu. Sri Ratih Lan péndah waluya sakadi Sang Hyang Ratih Ngalantara buat kejegégan Ida. Kéto masih yan buat kawicaksanan Idané. Waluya sakadi Sang Hyang Saraswati mapalemah ring jagaté serahina Ida Sasunan Ngalantara. Kala wénten tios aji calon alang, anesti anu ngeranjana. Makuéh Ida madué sisia. Ada pesan. Paling melah adi-adi sisia ngajak makejang jani kaukan ajak tangga Ida Sasunan. Pang sing déwék kasih. Dong Déwa. Nah, aden-aden mok ajak makejang. Mai dabdabang, dabdabang déwék luluh. Kéngkén modél niki. Sing ngerti. Iya sih, siap. Aduh. Dirubah kan. Nah, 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 bukan ada kecil. Balik. Balik. Siaga Nyai Luh. Mapan Ida Sasuna lakar medal jani. Aba éndék-éndék dulu. Nah, kéto Nyai Luh kéto. Mbok lakar ngangkon sira. Nah, jani ingetang-ingetang Luh, apa patut Nyai jaga. Cara tamu, ah. Cara tamu di sini. Thank you. Nah, siaga, siaga, Luh. Duaning suba masa, masané Ida Sang Hyang Lakar. Nah, lautan-lautan, Luh, matur, matur, Luh. Inggih Ratu, sasuhunan titiang. Durus medal Palungguh Ratu niki sampun sami sisiané nampak, Ratu. Warnana. Uri kramanira. Sira Walunata nurtuan wani. Apan yaturi sira. Amuja ri padanira Paduka Betari. Ya tetumun watek ikanang sayuk. Para sama pada pedek menangkil lawana sira Walunata. Sigra. Ya, to katon watekane kanan sisya. Kategening paliwaraning cana warata. Dong Déwa, Ratu Ayu titiang, Ratu Sasuna. Paliwarane cana. Titiang, Ratu. Ayu mangeduh paliwara. Duh kapan titiang doh, Ratu? Nyanggra sapamijil Palungguh Ratu. Yan mangkin dilengaken ri pamijilan sira ipun kapaliwara. Aini, yan inargamayang titiang Palungguh Ratu. Dan penah waluya sakadi pati Ida Betara Siwa, Ida Betari Durga. Ayo, kamu puji paliwara. Boya jadi tiang mamuji punika kawéntenan. Wah. Waliwaraning cana ningali. Inggih tiang Ratu. Ayo, doh paliwara. Boya jadi tiang doh Ratu. Adan kawin kén jodoh lampah ibu paliwara. Inggih tiang wantah saé urusan, urusan masa. Man dia sot. Ya kuat. Jatuh aja tuh yang jam 2. Jam 2 itu udah mau balik. Tapi udah jam 2. Jam. Gila, sih. Ayo, mamitang lugra titiang Ratu Kadi. Sané mangkin purun, titiang sakadi semeng, napi. Renganan-renganan wakayang sira ibu paliwara. Ai, durusang mawacana Palungguh Ratu titiang sami. Siaga nyampun baos Palungguh Ratu. Nurut alit sangkaning garjita malah wénten ikanang werdaya. Ai, nénten wénten tios baosan Palungguh Ratu. Duaning matambah-tambah ledang kayun Palungguh Ratu. Napi sané mawinan? Mapan riwus sida yata maka nata ingkene marut ikanang irah. Duaning Palungguh Ratu prasida sampun madeg ratu ring jagat punika. Tumut sinembah dening wateking sisia parasami. Punika taler makuéh Palungguh Ratu madué sisia punika bala kapertah jani. Ora samu watekan ikanang sayu. Danano. Manusina. Punika taler para sisiané makasami nénten wénten kurang ring palungguhan. Apa titiang mangkana? Ayo, sané malih. Apan yaca nglarangana maka marani kanang sisia utama taripas dening sesami. Aini, duaning ipun para sisia Palungguh Ratu ngamargiang sesami dados sisia Ratu. Mabener, mabener, sakanani kanang kaweruhan sampun sida rumasuk marwantikanang sarinan. Punika taler sastra-sastrané asarin-sarin sastrané sampun sida matuk ipun kagamel larang. Antiang lila, lila sina ipun kepaduan. Ai, punika mawinan taler lédang kayun Palungguh Ratu. Mangkana inget juga ibu. Aduh, kan sanunan. Punika taler Palungguh Ratu éling wani. Ida anak siki Ratu jeneng Ratu Ayu. Yen apa nembasir ya, aratene. Angin nénten-nénten dina sida ya Ratu mangani. Apan sida nglarang menika makarane kanan. Sukutana. Anu. Rinarani. Arani kanan ratu. Gagelarning puspa kinten. Ayo. Duaning Ida Yana nglarang suputra sayuwakti sekadi watraninya ya. Iya tutu witanda. Ngelusi kanang bumi paduan. Ayo sayuwakti kedarma taler mawinan Ida Presida niki ring jagaté Ratu yang sané becik. Makejang kena pengwili cening ngalap kapitresnan widyani panjak paduan. Pradnyan sayuwakti ngamong jagat, ngamong panjak. Matambah-tambah gargita marwata di tanah werdaya. Punika nawinan Palungguh Ratu matambah-tambah lédang kayu. Ayo titiang. Makiapian siri putuking paraya basuci. Marwata di tanah werdaya. Sané mangkin kayun Palungguh Ratu jaga malédang-lédang. Yan, yan sapunika urusan tiang lontar. Ayo tiang lontar. Di anu man sih tiang. Oh, waraning condong ingane ke. Ayo titiang Ratu. Oh, lawan sayung kusisia bersama ingane. Mangke apian sira kibuntuk parayo nglaraken ikanang pasucian marun ikanang tanah. Nah, aden-aden mau ajak makejang. Duaning jani dinane luung pisan Ida Sasuna lakar malédang-lédang. Pasucian di taman. Nah, jani luh nén siaga apa patutné siaga. Sekar apa patutné luh nén siaga. Memang kéngkén luh. Aini wantah sairing ipun Ratu. Nanak yantoning mangkana angadeg kuinganika amet akena ikanang pinanti pasucian siring foto pepareng ingkene rumah ikanang taman. Nah, lo aden-aden aja. makejang. Nah, jani bangun, bangun lo. Nah, kemo jemak, jemak, jani apa éndéh-éndéh pasuciané. Sigra-sigra pada ada anu maksud. Nah, lautang gebrasan, gebrasan to. Kemet akan ikanan, saran akan apa? Nah, jemak, jemak, sarana apa? Sampun sami, Ratu. Sayaga jiwanan jani lakar ngayah. Nah, inggih titiang sampun siaga, Ratu. Manah wantah pikanang sisya yatna pepareng ing adika cincin nang. Nah, sisya ajak kejang, donin tuna yatna. Ayo, tangan doh, terima kasih. Oh iya, jadi tiang doh, Ratu. Iya, tadi puniki kawéntenan bangunan. Jalan kain rentak jani. Ayo, titiang Ratu, durusang, durusang. Ya, aduh, segera, segera. Keramas palungguh Ratu sané mangkin. Oh, iya, wong nalika nang yatna pariwara. Yo, kapan titiang tuna yatna? Niki Ratu, durusang namen niki wénten rah Ratu. Durusang keramas palungguh Ratu. Iya, iya, tuaya masih. Posisi. Ayo, ayo. Ayo, titiang Ratu. wénten nika, Ratu. Niki wénten nika, adi, Ratu. Sang Hyang. Menget, menget sira Walungaji. Dong Déwa, Ratu risampun palungguh Ratu. Wusan maledang-ledang, mayas riki ring tetamanan, dados matiosan mangkin tata dana netonan. Gantian rituas, menget sira ki bodoh, patut dikanang paraja. Dong Déwa, Ratu éling, éling, palungguh Ratu. Rika kanan sunung kurang mengali paru-paru. Inggih, Ida Diah Ratu, mengali Ratu. Pustaka. Apan sampun lamu juga sira anu mamuta nika. Datuaning Kediri Raja. Duaning Ida Diah Ratna Mangali sampun sué wénten irika ring jagat Kediri, Ratu. Mukelo witening ada di puri, baik dani sekawan ada. Apa ké suba yang masakapan, apa ké tusing. Nini, kan rasa ngawe bimbang kena ngeleni paduan. Amun ba jadi masakapan, sing nini, jikuda lekatin nini, jikuda lekat kadi rasa. Ajin keperapuan ini dirah. Sing mirip Yulian. Makelo suba nandang ke sukan sak kita kena raman di dirah. Hanya yang kadi punika wicarane sapunapi antuk sane mangkin? Oh, gelis. Titiang taler ngeten kemana antuk titiang kayang mangkin dereng wenten nang mriki kan wenten. Yen nak sing nyanyak teken pianak tawane. Apa pun lah pianak apa sing. Ngelakar angon pegantung menurut. Né lakar nayut pajalan di rerama. Né kéné jani buat madaya. Ini sapunapi ya, Ratu? Wiréh nyai maka begandan panyeroan sayang. Né maaf lagi itu di kembali. Kemo nyai jani ka Karang Kemudian. Itu di Kediri Raja. Kéngkén mirip itu di pianak ini. Muda-muda kéngkén ilang, nyai mai ngambil kéné. Pang kena bang jadi. Inggih Ratu, yan kadi punika pawecanan Palungguh Ratu ring titiang sampun sumia, sané mangkin titiang jaga mrika ka jagat Kediri. Wah, mangkana sira-sira ngaku nika. Ipun to paraya angartiang malu penikanan Ratu. Ini patut jantos dumun Ratu. Sira. Nah, pang sing kasép di déwék. Paling melah kemo jani ka jagat Kediri. Wong déwa. Paling melah jani Ida Diah Ratna Mangalih tampil. Inggih Ratu, Dwagung Sri. Niki titiang panyeroan Palungguh Ratu saking jagat Dirah rauh tangkil Ratu. Durus medal Palungguh Ratu. Hyang Ratu Alang Istri. Ayo, kita mah. Oh, lampah ingsun. Dong apa titiang doh Ratu. Mireng sapamagapan durisan-durisan kami. Aduh, sira paliwangane. Ayo, ya, Ratu. Aduh, kita nundaning paring. Yo, kapan titiang tuna yatna, tuna siaga, Ratu? Ingsun, bepraya lumaris. Ayo, yang sapunika durisan, durisan marga. Titah nunas titiang Ratu Agung Wisari. Duaning titiang kautus antuk Palungguh Ratu. Jani tangkil mriki ring Palungguh Ratu. Sané mangkin purun titiang matakén Ratu. Duaning sampun sué Palungguh Ratu riki ring jagat Kediri. Ayu sapunapi gatra Palungguh Ratu? Punapi taler pikangkan riki ring Kediri inggih kawiwahanan Palungguh Ratu. Uduh sira paliwarané. Luar menan nujaring son. Aini urusan nawacana. Mbak Yan, Bang, lo thumbnail. Anor trikang kaginur. Anor wénten ing Kediri. Nénten wénten kalih katiga sané mangkin baosan Palungguh Ratu. Duaning wénten ring jagat. Ini aja lah, aku aja bisa. Gantian gagita. Wah, santeningan. Ayo, ledang kayun Palungguh Ratu. Katanan len pinaka Sri Desira Kakana. Duaning Palungguh Ratu, jaga mangkin dados rabi ring jagat Kediri sareng Sang Ratu. Dating sira kakalawani. Ida Iraka ingkang sayang ing Palungguh Ratu. Mangkana ngelaraken patibrata satya sakti. Taler Palungguh Ratu ngamargiang patibrata satya laki punika satya satya rabi Palungguh Ratu. 300. Anu, sukses Ganda kasih, kasih. Dong Déwa Ratu dados Palungguh Ratu. Apan kata kalian? Urung pas jadi kadang pecel. Anak dia di kampus. Palungguh Ratu sampun suwé wénten. Jayang mangkin taler wénten punika ampun Palungguh Ratu. Sangsaya pisan Ratu mawi titiang niki kautus. Yan dados antuk titiang Ratu. Selamat ya, selamat. Sané mangkin masuci ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Duaning Ida sané nguasa-nguasa ing jagat. Punika taler tilas ring tetamanan Palungguh Ratu kasiram nyantos niki upakara. Uduh sira paliwarané. Wah, tadi lengingan. Kena di mujung marikanang. Enak, muri lampah. Sing ning ladya languning mayat gatra kang rawis. Semangat. Cuak. Cuak, cuak. Tepuk tangan buat si Kangkung. Nih, ini nambalan terus. Tapi luar biasa. Kenal. Kangkung. Wih. Juara satu Blok Ayu. Tepuk tangan. Liun itu menepuk tangan. Tapi hati-hati. Hati-hati. Kalau tepuk tangan, demen, hati-hati. Karena banyak nyamuk yang mati karena tepuk tangan. Sing lucu ah. Cuk. Cuk, cuk. Cuk. Anak mangkulet. Tadi, tadi. Samian, samian, budak. Harus semangat. Biar pura cenik, tapi luar biasa. Ngidang-ngidang calonarang. Tepuk tangan. Terus, tangan. Mangkin samian ki cak bedake. Cak, cak, cak. Semangat, semangat. Yes. Yes, ku petek. Cingak udah di belakang, nyak. Eh, nyak ibu-ibu itu penyingak ini, ini, ini. Cangkemnya gede-gede. Wah. Jadi jembong cak, dia kan semangat, cak, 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 cak. Cak! Cak. Cak, cak. Asal anu apa-apa, cak. Boleh bakti ke Ida Betara. Ida raga bakti ke Ida Betara harus semangat. Jadi ayam tentu. Dan sekarang mungkin Cuak! Sing belum. Ah. Bu, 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 bu. Ané kiap-kiap. Cak mungkin cak. Samian, samian. Di para youtuber, kan? Cak. Terang, terang, terang. Gembiraan. Cuak! Wah! Sangat berpangkung. Bunyi. Ini ngengken. Mai kedelon pangkung kotak-kotak, sing demen ati. Gumi terkena. Sukawati yén sing nawang. Semua tahu. Woi. Ngayah. Neked tiang dini. Sanggra ke ibu-ibu PKK. Pak, senang téh tapi kopi. Kopi, Bu, kata. Ih, tiang téh kenapa dia? Téh kang yang tiang téh. Kong téh. Pokoknya teko PKK ngaba jaja. Teko ben besik, ngaba nasi. Sepan balik teko PKK ben besik, jemak onyang. Sigap-sigap sana ini dong. Ya memang kalau pasti rugi gitu. Luk-luk dan gogo. Gila nak luk-luk ya kan. Put, dewa. Buen besik. Ané ngawinang demen ati abuka jani. Ada lantas titiang dini ngiring kadi sapamargan dané rakrian Patih Madri. Puh. Wika. Weruh sakancan sastra aji. Ampun, ampun. Ngawinang kawikan dané rakrian Patih nurun sadéwék tiang. Ngawinang Ida wikan tiang tuah. Né ngawinang demen atin titiangé abuka jani. Sing taén nawang sebet, meli sebet singan. Dagang sebet singan. Cuak! Sing ada lén-lén, sing gong dong lén-lén. Cuak, cuak! Cuak! Tepuk tangan malih pisan buat Sekantong. Loh, awang. Tut. Kartala Wijil pesuang iban cening. Adin beliné cai kariang. Nah, kadéng-kadéng malu. Batis cang ngujar. Ci ngudiang ngejar batis ciné? Kadéng cang linduh. Ternyata migréné kumat. Ba tawang awak kumat-kumat migréné beliang ibu pil tamiang naé. Ba beli cang pil KB. Tok-tok cang idat nyén bilang awak muani beli pil KB. Nah, jani cang kal pesu, gamel dah. Iya, suba magamel udah dunia, kénkén maksud kéto. Pesu maganti gamel itu. Yén sing maganti gamelé kénkén cang magending. Mesti maganti gamel, Bro. Nah. Wih, tadi ada calon lindung kena setrum. Wih, ternyata tegeh Jokowi latih kéné sing latih. Wih. Mas Wano lan tuhu, tuhu. Mila dia bangun jiwa. Sang sida nyolong rasmi. Nundé ulung cabang canggur malu. Dia mesti bangsa brengsek gitu. Apa bener nak emang? Nundé ulung. Nundé. Pangengal mau tinggal. Wuh! Lurah. Aku doyan apa gambar ini? Wih, duang barong apa gambalan? Wih, né mara aja. Sing ada. Kéto mah beli ngigel paling liu angklung ngambalan. Nak mati to, masangih to, modal to. To kan lah gambalan saya. Ternyata boleh. Gendé ramat gén putus ngapa né magambal jak limau. Dong jumah beli ya. Oke. Biar ngodal nganggo angklung, ngabén nganggo angklung, brembon nganggo angklung. Daripada jumah ci liu lah gamel cekau cing lah. Pantet tak gedé-gedéan. Yé, ada undang gedé. Kalau wongé beli ngelah angklung besik kijau-kijau beli aluh. Sangkil gén sik ding ding ding. Gambar angklung paling aluh. Nyeng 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 nyolong nyolong dadi tukang kebun becik. Nyeng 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 nyolong nyolong nyeleng nyeng nyoleng nyeng pom sot langsung. Man metang ni ke carik malu to. Mancang ngalih bang suot deh. payu kejan nas cié. Uyang-uyang nas, Bu. Sekarang malu besetok itu dauh. Nak nyelongsot lah mai. Ada mani oto pragina tamplik pula. Wih. Cek magenep lah. Ajak kuda ngamong purané. Hah? Ajak kuda ngamong purané. Ajak 300. Wih, wih. Ternyata ajak gedé. 300 gedé kurang 300 KK. Ini KK. 300 KK. Jadi cak udah beli geték tadi tuh. Tuh, begeték sap 300 KK. Panak ben papat-papat. Buruan nang ben telu-telu. Tuh, ngesik. Kak ngesik. Déwa Yang sik. Suwun. Bos, suwun. Ambil mau jalan. Ambil mau jalan. Kena di ini kalau ngoyong, tegaan buat ini. Sambil mau jalan. Kéngkén sambil majalan. Mumpung ci gaéné kalangan dulu. Jo ci beli. Sing ada secampur dini kan kalangné. Secara jumah ci. Ngaé kalang punyan sing kenetet. Imbal ngigal, kerit cek ngigal jumah. Dijo. Jadi balé nang lén dekorasi ya. Lén deklarasi. Dekorasi, deklarasi. Coba dekorasi. Hiasan panggung kemadan dekorasi. Dekorasi. Karena mula daerah dini Pasiriwata. Daerah pariwisata. Oh, bos pariwisata. Apa tahu jelema sing bisa. Pariwisata. Pariwisata. Oh, bisa aja, Ci. Uci aja, Boden. Nah, jalan. Pang sing kéngkén men carané Calonarang bénjang pang suud jam 5. Aduh. Wong nyatat tuh. Suud jam 5, bénjang beli langsung ke peken beli kebasa anggo kuningan. Oh, kuning joh nu. Cang sing kawalih cang. Apa alih, Ci? Jinak, nas. Langsung beli. Kéngkén beli mabalanja sing pipis. Dina dadi nganggeh beli liu ngelah kenalan ini kéngkén. Nyén. Ajeng, Ci. Pang ci nawang cang uling dija kadén, Ci. Wit cang dini. Wit, wit beli lagi dini. Oh. Nyén lah ini nyén beli bisa wit beli lagi dini. Kéto koné. Ya ada koné mau beli orang ban beli wit beli ini nyén beli lega di telok kotor beli beli ini orang beli wit dia. Sombong beli dadi jelema. Pidan nak tuan-tuan beli orang. Man-man, ci nak uling lod pangkung pidan nah, dua desa, ci ke bedulu. Langsung berdomisili di Patolan. Oh, itu nak ora, itu nak. Masih sih, masih beli kadung itu beli. Lu kodo ci hantam pemilihan ci itu orang. Sing dadi. Dadi orang rahasia umum ada itu. Sing dadi orang. Sing. Nyekel terus tentang bintang kene kan. Nak mula raga urip mai, urip ngatur ngayah né, né jero pragina gaé nang tiang jero kalang lindeng kalang tiangé nak kéto. Bang tiang jero gamel tuang barung kéwala matepak abesik. Klentong né kan kangin makauh punya. Ini kiap mata tu. Namanya nang tanggung. Jet awak tu. Yén monto luung tabuh nak ijo sing ada suka muda-muda. Sing ada dini kan di Sukawati beli man. Bleganjur juara satu dija, dini. Bedulu sing man bedagadang. Apa ten? Kéto, kéto alit-alit nyasang gumi, gumi Gianyar. Juara satu. Beli sing ten man juara, kon suwirah beli sing ten ikut lomba. Ajum san sing ngomong adi. Man? Kacau sing kéto. Sing ten man juara, terus man juara satu. Juara satu. Dija. Juara satu meli tipat. Juara satu lomba makan kerupuk. Lengklek nggih juara. To juara. Daripada sekan gong gitu, tua-tua, rabun-rabun gitu sekan gong gitu masih. Nu masih anggo sekan gong. To nak berdedikasi tinggi ada. Jadi kisi dikit gedé nepak neng nong tepak oh. Gitu, bong anjing lah alit-alit tu suwireh satu nada tu bisa bunyiné dua. Dija beli ngalih kreasi kéto sejaba jumah cangé. Satu nada munyi dua kan maksudnya. Beci gedé nah. Diolah. Tu bilah gangsan ci bero tu. Hah? Bilah gangsan ci bero. Oh, nak ngaé kreasi baru. Tak tuan jaga nawang kéto beli ikan sing nawang betul bungut dia. Sombong pisan tidak dilemu. Bener. Ceplai pengipo pang seger pang ilang dingin eh. Mara ngengang bungut cang kéweh suwireh domblok geni. Ngejak bungut eh. Jani, bo. Pang ten di telon pangkung atau pergino melindar terus tak gede ujang-ujang. Do cang aja, do cang aja. Nyén ngorang di lengkang. Kemudian si melindar kebun cang. Ye. Beli ujang cang tua tenggi. Men ci ngorang lindar rago gitu ci. Kadang cak mau melindar dan terus melindar dan terus benar melindar uyang-uyang kan rasa. Beli buduh ada itu. Beli melaut nak menjalan ada yang patut nah. Oh, munto kan. Berjalan kadang cai melai. Hah? Kemarin kadang cai melai. Beli ujang tua beli cang. Cai ngorang beli ngenu cang. Oh, beli ujang masih nggak ada kita duduk jauh nak tua tengah. Cuma lengah uyang jadi bawa bancang kan lain. Cuma pun ini tiba hari beli hama. Wah. Apa bah ni? Kita pas aja tajam kan asli. Hah? Cang katén beli dini. Wit beli dini Bang Jinawar. Terus to kan orang beli wit beli dini asli asli beli beli dulu. Nyentano ke pacol ben gitu. Terus to kan bolak balik ke rumah kan sing suud-suud kan. Orang-orang kaplok macam nanti. Mau lo pergi no bebangkan sih lo. Gitu-gitu orang. Pergi no bebangkan. Yén sing ada bebangkan ini yén kelajak beli. Nah, apa orang beli? Dengeng mata beli ya. Mui kaplot aja mau kaplot pedam gimana? Cek je basah apa? Rencana ayah bakti ye. Bakti ke Ida Sesuunan. Ni kéngkén ke madan bakti to takon cang beli. Baru beli nyakup limo di ajang to kan madan bakti. Kasal suba ke pura ngapa atur nyakup limo to suba madan bakti kéngkén to. Tugas ni ada pisagan ca teka uling Jawa. Kapah jam mulih. Jadi si buka ya muspo pang manja di ajang Padma Sana. Wih, kebateng tiga plaso. Suwireh ya tahu kenipannya tadi orang penting. Mulih ya kapah-kapah nyakup limo di ajang kadén ditampi ke Betara sekaruan ya. Tujuan sing. Ini penting, ini ngayah tu penting ni. Asal suba benda rajin ngayah, cang aku tu konten meklintung, pukul cang benda pura. Kadén di nyakup limo kan madan ayah bakti nyampat, tu masih madan bakti. Ngalih toya anyar, tu madan kanti lantas sing bena sing maan muspa. Pada kan kena langsung teka nyujug ke Padma Sana pang maan bakti si muka langkene ya kan Betara eh. Cang ada cang baca Ketut Wijil. Alen-alen ni cang kén Betara. Cang beni si dori, cang muspa pak. Pajun cau yakno. Pajun canaki, kaman canaki. Ane di muka tu langke ni kén Betara. Takon cang kén Betara, ih, Ketut Wijil iya ya. Muji alen-alen kan alen. Apa cang kén, ih, Ketut tadi dini tu. Apa ni cang kadung musuh apa? Cang cang tahu ci mau bakti cang segar ci. Cina anteng di Cina nya di pura. Betara itu. Ah, tadi di muka tu pinunas kan liu kuala ya kapah-kapah teko mandi ke ketabrakan rasanya gitu. Wah. Susah gitu. Sing ada Betara begitu. Di nawang langkene nak Betara nak menilai masih. Ada yang kan beli. Nah, beli cepuk pui payas beli anyar. Bolantas seketo udang beli anyar. Bajun beli anyar ngayah beli sing ten sakewala muspa pang beli malu pang maan beli malu ni sirat ni kan jero mangku. To kadang di utama. Ini jen eho pulang ke. Oh, kéto, Tut. Sangkal. Artiné nyén seleg ngaturang bakti, nyén seleg ngayah. To bakal picak di Ida Betara, yadian seger, yadian selamet. Oh, kéto. Beneh bedané Ratu Yanapati terus dikurung cai kelawan. Nah. Ah, paman, paman, seleg nyén paman ngatur ngayah. Oh. Do nyén paman kanti ngitung-ngitung. Do kanti bena pamrih. Né madan pamrih. Né madan pamrih to. Kenapa sakit adané to, jema pamrih sakit. Bang, di pamrih. Aduh, prih atiku. Sakit betul. Asal mun jelema pamrih berarti jelema sakit. Mawinan to bena pamrih. Apa ja ada ayah di pura? Kosong keneh. Jak di pura. Kéto bedan pangayah pidan, nak pidan-pidan ngayah jak muput padang ya di pura. Sing liu ya mamantra ja yadian jero mangku. Jero mangku jak muput padang di pura nak sing ja ngleneng ke nak ja nengah. Muput padang ben ngudud. Ada nak gelem teka. Jak matur jero mangku, Ratu Betara, seger niki. Seger nyak. Binan yén niki kantos gelem, kantos mati, telas panjak sira ten nyusul Betara. Jak kéto jero mangku, jak seger. Suwireh né cingakin Ida Betara pengabdian ya wé. Oh, berarti yén kéto munyin ci bin mani yén dot raga ke pura, Hah? Harus ngalih jero mangku né muput padang. Yén cek tok-tok tang muput dia. Mun ci orang kéto. Mawinan sing dadi, sing ben ngagen raga mara dadi jan banggul kéto. Jak nyodok untuk kan di pura tilik masih. Ada padang buta, kéto nak pidan. Ada padang buta, mirip daki di pura bareng anu ngepel. Oké. Cingakin Ida Betara, ada damuh né gelem. Sing perlu nganggo liu jero mangku Ratu Betara puniki damuh wénten nak gelem mriki, mangda seger ipun punapi ja antuk. Jak seger bé ya. Oké, tutut. Wah. Tanggal. Wah, jak mulih liuné dini tu. Tolih naé. Dija beli ngalih saé kudang désa teka mai. Bakal nyinang subakti kén Ida Betara yén sing kéto sing mungkin begadang ngadén kén sirap jumah suang-suang. Boyong malu kudang désa, maksud cik ada delod pangkung kan né? Nah, désa lén-lén ada. Désa lén-lén kan. Bener, jelema sing ningeh informasi. Jelema madan beli kecelang dingeh nak kopék naé. Nah, uling ija kan ada teka mai. Uling ija ada. Tak sing pedas mesti. Bos nawang uling lah ada. Itu bener nyinang subakti mapan idup ini nak rahasia. Idupé rahasia. Rahasia. Ada nem rahasiané sing tén bakat, pun sing tén tampi kén logika cén to. Ané cén to. Betul. Ada nenem rahasia di bumi né sing tén tampi kén logika manusia. Oh, ané madan anu sad anu darsana to. Sad to nenem, anu to rahasia. Darsana to logika, ada rahasiané nenem, né sing tén bakat tampi tekén logika manusa cén kéto. Apa kéto? Jatma mertiu. Jatma mertiu. Jara wiadi. Jara wiadi. Duka dosa. Enam. Wih. Né madan jatma mertiu, ah? Sebatek né lekad pasti ya kal mati, sing ada nak lekad terus hidup. Ané lekad suba pasti bakal mati. Binan kadén ya mati, dugas pidan kadén ya lekad, binan kadén ya pelekad ya, wé. Mapan to rahasia. To rahasia sing ada nawang to. Jatma mertiu, jara wiadi. Asal suba ngraosang jelema idup pasti ada cenik, kelih, tua, mati. Sing ada nak lekad terus cenik kan kecuali Upin Ipin. Iya, kan maksud itu. Ha. Terus cenik kan kurang panak coba kanti kelas 1, kanti ya adi nu tetep TK kan panak. Oh. To nak adané film kéngkén. To né sing tawang cén kadén mimin ya wé. Ada kak né kan, ada dadong né kan, ajak mbok né bapané sing tawang. To, duka dosa. Duka dosa itu. Sebatek nang kekeneng dukita pasti ada duka. Dukita ca karma wasana. Kénkén karman ia né suba liwat, mawinan tampi jani. Don rahasia to sing ada nak nawang. Kéto pati aja. Mawinan pangah kéné patut iraga sayang. Mawinan nah sabatek nang muspa di pura jadi pasti misi muspa ka pertiwi apa kranané? Apa ngawinan kéto? Krana tanah mal jadi. Jadi kan sentian misi muspa pertiwi, usaha pun kurang, jadi mara ping lebur. Ka pertiwi? Apa mawinan raga ngastawang pertiwi? Apa ngawinan ngastawang pertiwi? Gedé yasan pertiwi ba tekén beli. Contohnya apa? Yé, beli tén mula paku sedukané. Sudah beli maan rambang mula dukut paku. Aja beli sing tén mula paku, poh plis-plis paku tumbuh tawa beli demen ngemah dukut paku. Kéto sayang tanah. Mawinan sayang masih tanah, apa anggon ngastawa bena pang sida tanah né ajak ke adep ke. Oh, kéto maksud ci. Rahasia tanah. Wih, pang beli nawang, beli tén apa nanem? Wih, nak nanem layon. Nanem bagé di semua. Benar. Tumba ke tanahé. Aja. Apa né? Benar. Oh, beneh né yén jin bangké jadi betén. Né belum jadi beneh né kan bedog ya. Aja. Oh, dadi jadi pemisi bangké betén yén belum nganti bisa kuang tanah. Apa kranané to? Pusing cang nawang. Nah, kéto. Utang beli tekén tanah, suwiné sing takah payah beli né. Pang kena ben yasin tanah. Mawinan nak kala ada petoyan di pura. Kadén di nak ngastawang idup, ngastawang jagat apa adané manusané kan. Ket alam semesta patut astawang. Mawinan nunas ica di pura bedik ja tu, Betara titiang nunas ica. Mangda sadaging jagaté ngamanggihin karahayuan, to mara tepet. Ratu Betara titiang nunas ica pang tiang segar, né lén-lén sing gelem ya. Ratu tunas titiang nunas ica pang tiang sugih, né lén-lén kalau lén bilacur. Ratu Betara titiang nunas ica pang tiang duweg, né lén-lén kan belum lén dia. Yén bo ajak onyang nemu rahayu, yén suba raga seger ajak makejang, keneh bena ngalih kasugihan, bena lantang magaé, keneh bena ngalih pepelajahan, bena pang duweg. Itu tongos bena. Ya, Bang. Wih, dok kadén di. Nek kéto-kéto, tutur ci beneh merik-merik, ci dapat tolong ci. Nah, dong nek kéto-kéto, kan bakat ramah ci. Sing. Jadi kéné apa déh? Oké. Pang da sangkan cai kelawaning. Nah. Dadi rered kawibawan dané raja. Itu sangkan jani. Né jani paling melah. Dané Rakriana Patih Matri tunasan. Kénkén ya mirip pidabdabé sawiréh ada pikobet buka jani nibéning jagat Kediri raja. Saja. Iya, gitu, Tut. Tangkilang, gitu, Tut, tangkilang. Apa? Tangkilang dané. Tangkilang kénkén to? Dané tangkilang. Tangkilang itu 24. Ini akélan itu 6, 6 kali 4, 24. Tangkilang, tangkilang, santok tang bungut dia. Lang, tangkil, Tut. Wis ngerti orang tangkilang? Tangkilang, tangkilang. Umum jo tangkilang, tangkilang. Ini nak tangkilang, tangkilang dané. Ini betul lu. Puspawati ci bela. Gitu. Wis kaki mau pahit ini. Tangkilang. Tugasné capung ngaé gending Toké Ayu to. Toké Ayu. Toké Ayu. Nyamah katik satai. Yo, bukan lagu. Ciri khas. Yén ka Bangli ci bela ngono. Yén di Bangli pulung benan. Oh. Kamu puas sama kan sini, oh. Emen sini jumah, oh. Orang di meli mie itu mio, Pak. Bu, Bu, meli mie, Bu, tapi mio. Oke. Tapi ini bani rakyat. Mati, mati. Soalnya si daging bakal berupaya itu. Nah, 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 aduh. Bangga kadirat kawibawan dané patut cai tangkil. Ci ngudiang to. Yén awak matakeh, pala beneng, batis malpal, Becik ketua. Nak kena sakit tuh. Cara kuluk mujun plastik. Tangkil kan? Lah. Oh, inggih, Gusti, Gusti. Gusti ndi? Gusti. Gustai, Gustai, berkawang, capung, resem, Gustai. Gusti Patih. Gusti Patih. Gus, medal, medal. Melang tegak sini dulu. Ih, satu kalanira. Warnanan kemeja. Rakaryana Patih Madri Dananwana. Lén cingnan. Cingnan dané bakal. Wih, Déwa. Di kéné-kéné hidung kuwi alias sing ada satu pada. Laki kan ulun manggar. Titiang para kepala. Ayo, Bapak. Anget. Lengkapan titiang purun kemiri. Pemangkat Palungguh Gusti. Sayuwakti Gusti. Luwih kuwasa. Admin ini sama cewek-cewek cantik ke tempatnya kadang. Itu enak. Laki cerakan ulun maker mungkin. Ayo nunaning pariatna, kangen tuh kari lampakat. Aduh. Duk kapan titiang purun tuna siaga, iring kadi pamargan. Yan mangkana lah pada kawingking paman. Korea paman iring anak. Mamarga, mamarga, mamarga. Jangkit. Pidaging mamit lugra Hyang Gusti. Sané wau bingar ton titiang swabawan Palungguh Gusti. Mangkin dados matiosan. Tan bina sakadi Sang Hyang Surya sinaput déning méga. Kadang-kadang swabawa. Menawi ta wénten panyungkan ring kayun, katiran titiang. Madaging ngaraka tios ton titiang tata wedana. Kadi ula tanpa wisa pinangan déwa lepas, marucem tata wedana. Yén kabilih kangkat mawa jana, mawa jana. Sejati rasa anggenarya. Carakanku kita makan. Titiang Ratu Parekan Palungguh Gusti. Luir satepung pinaryuda tan salah tenta kangge reyakena. Duh. Atepung makeber sing ada nyeneng salah bab penartan paman. Mapan sotan ikang gatin ulun pinaka tanda kaya mangkin. Dan wenang anane budi paman. Mapan dane sinanggah dados patih pangadep, kengken ban mikayunin pangsayang kerja pahangan dagang, mawinan tetelu de patut gamel. Saja patut jujur. Saja patut jujur. Jiwa pramana pinaka toh lamakane kasidan kerta ikanang jagat temakan. Pitui nyen urip bakal kemasan, yen suba anggo ngae kekertan bumi do ajerih asapunika pocapan. Kewala katekanian kaya mangkin. Duh. Wira kunang lawas sira Sri Narendra. Adya angamit sira Ratna Mangali pinaka parameswari. Yen mungkin kaden suba kelone. Oh, sugra Sang Prabu. Jaga pacang ngamel Dyah Ratna Mangali. Ini mandan parameswari dah. Kewala makeweh parajana. Natan sepat selawan sir. Nah, dadi liu dadi panyake. Ane sing satinut ring Ida Sang Prabu bakal ngambil Ida Dyah Ratna Mangali maka dematin Ida. Juga gatin ulun paman. Dah. Gusti sareng dan satinut dan ngeten. Apa yatan nimitanya? Napi mawinan sapunika? Siapa sira Ratna Mangali? Anak kirang sira walu nateng dilah ngelaraken liak nesti neluh kanrang jana. Apa? Kancanane jagat. Né makada ngawin liu dadi nasi. Kéngkén bakal gumie, yén pit pradé Ida Sang Prabu tulus bakal ngambil Ida Diah Ratna Mangalih, beli kadang suba nawang. Nyén Diah Ratna Mangalih to? Kaputra olih Ida Diah Balunata, ané suba kaloktah nyalaning darma weci amati-mati. Yén to kanti lantas ngambil kapining Ida Sang Prabu, cek. Cek biut gumié. Wih, mangké mimitaniang ana pakeman raja paman. Inggih, sampun. Imulun angawa ikanang pradipyan ikanang parajana. Nah, duaning Palungguh Gusti matel aspirasi rakyat, punapi pikobet panjangé nika sandang baos linggih Ida Sang Prabu, punapi raris? Iya, nimitanian sira Sri Narendra wangdé angamit rasa mangalih. Wong. Dan durus pacang ngambil Ida Diah Ratna Mangalih. Mabener teraga. Mangkin Ida wénten, mangkin niki ring Karang Pucak punapi mangkin napa? Ya, to gatin ulun dinuta lamakané angwali cakena sira malurikan jagat nira. Tuh, Palungguh Gusti jaga pacang waliang Ida Diah Ratna Mangalih mrika Padiran. Mabener. Duaning dané nika utus olih Ida Sang Prabu bakal waliang Ida Diah Ratna Mangalih ngiring kema ka Nirajiraja. Mangké juga gatin ulun bemperaya amater pus. Ulun Palungguh Gusti. Ulun manu nyenak sing salah. Pilih. Oh. Kéngkén ya kan iya itu di Nirajiraja yang né kanti uning kéngkén dari arah. Kan yang apa kita harap tumat lawan gatin ulun. Oh, iki sampun diangkat kirengan. Yang mana itu? Cek, cek, ini kan. Ini. Yan mangkana unak pada tutu di lapangan ulun, Pak. Bani, pangiring dané dicek, sing ana yang dijah dia, asal pangiring dané. Oh. Artiné Gusti sampun ya makta nak napi mriku. Ayo sangsaya. Enak to tuh ya. Terus. Oke ya sampun kénten. Ngiring sampun. Awas. Ayo. Tuh, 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 iwas, wéh, coba ratu. Sampun prapta kaning Karang Kaputrian. Sampun rauh iriki ring Karang Kaputrian, Déwa. Sampun nyamit semiring. Cek dadi pingaluk. Lén. Wih, panyeroan iku sajang. Mimih. Wis sab-sab, Déwa panyeroan. Ketemu. Kok sing panyeroan to? Kowe ben mengkelada. Puri to. Oh, gitu. Ah. Wih, Déwa. Yan makané nak pada sini. Iya, semoga. Wih. Panyeroané nginep-nginep, nak landung-landung. Nak tegeh cegek, kula gitu. Wah, wih, Dut. Beli kasal suba mantagil ke Karang Kaputrian. Nyaman, ya. Yang wis tepuk panyeroané iki, Wah. Aduh. Déwa Ratu, cegek pidan kotak-kotak. Pidan pemane janji, jangan ya. Janji apa nih? Yeh, cak bakal ngalahin hidup sehidup semati. Beda, iya. Aja itu, Mas. Weh, aduh, coba. Ada gitu. Ngajak cai mau janji, ngajak beli mau janji. Betul, pengkhianat. Beli mau janji. Ajak beli mau janji masih sehidup semati. Yo, hidup, beli udah mati sih, yo. Saya sehidup semati, dah gitu. Beli janji apa sih? Janji apa sih? Wah, ternyata legal, yo. Ibu main-main. Oh, janji kan memang kene-kene aja kali. Oh, udah. Ah, kan. Ci kan dueg rayu. Sing beli dueg, beli malu ni pinjam pinjam kawalan. Beli malu cang. Oké. Boleh, Mas. Mas, lihat, lihat. Hat, Nyoman. Ih, tumbén tepuk jek nyegek nyegek. Madya lambe ngaco ngaco. Gaduh, gaduh. Mah. Sing Nyoman inget. Iya, dan kadang bareng ajak masuk SMA. Wah. Kija-kija TP bareng. Kija-kija ngajak Nyoman istirahat, dan sewaktuné kadang ngajak Nyoman ke kantin belanja, beli bakso. Eh, kan udah budalné. Oh, ya, nak kan ulun pentol bakso, eh. Teka cicing, garang, berjaya kal penyah itu bungut dia. Nah, kamu tahu nggak perbedaan bintang dengan dirimu? Kalau bintang di atas langit, Man. Kalau aku? Di hati. Gending, Bang, gending. Ning apa? Itu nih mesti ngawi, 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 ngawi apa dah itu? Ngawi, ngawi itu. Ngawi mana? Coba gending itu. Ulas ya. Ulas ya. Mah, apa mawinan beli teka mai? Nyaman, nyaman. Beli nak gending lagi. Beli. Oh, do nyak rayu. Rayuan ini rayuan gombal. Kan beli nak, kan? Oh, kan beli nak belen ngajak yo. Berarti belen. Mana wan sing perbedaan yo ajak beli? Perbedaan ajak yo. Oh. Apa? Yén yo butuh pil kuning untuk hilang stres. Ya, stres. Oh. Yang beli. Butuh kamu untuk mendampingi hidupku. Wih. Gombal, nangis, kita raja gombal. Yang sing butuh sing gombal. Sing butuh, butuh, butuh. Sing demen aja nak gombal. Sing murah, sing butuh. Tidak butuh. Sing perlu tiang rayuan gombal. Saya tidak butuh. Butuh rayuan. Oh, gitu. Enggak, rayuan butuh. Sama, sama. Ya, ya, kira kriana maduri aku rejeki. Nawaga, nawaga titiang Ratu Déwagung Istri. Titiang ibu puniki Patih Rakryan Madri. Rauh tangkil ring bebandan pamilu Cokor Déwa. Kesarengan titiang pun ya kalawan mijil pun nya yang bagus. Uduh Rakriyana Patih. Béh, kadiang pun aku kita ateng ya parak lawané. Ai, yang aja baos Ida Dwagung Istri, ai, Gusti Patih, dados nembe Gusti Patih niki kedaran titiang. Wénten karya napi? Manis saja, Bi. Tak ada apa. Kesama kena yayate kira-kira. Mapan dinuta tegap sira serina dinuta kaya. Nah, titiang rauh ke mriki, boya wénten tios sangkaning kautus. Kautus. Jadi utusan, Man, jadi utusan. Ah, benar, Bibi. Sing mediang bocol, nak kutek. Nak kutek, sing boli bonding, sing bocol. Ah. Apa menawa ana kang suica karya laénan Waraha. Inggih wénten karya napi utus Gusti Patih mriki? Ulun tinutup. Lamakané angiring kinganika mawali kamardikan jagat ira. Lain, lain, Mas. Mangda titiang ngarengin Palungguh Ratu. Oh, mawali Kedira. Oh, nak pantes nak mula kéto yang Karang Kambe. Kan nak mula kema malu Kedira ya. Hah? Kema malu muni ring ibuné kal Karang Kambe. Karang tangan muni kan biasa nak kéto. Sing nak kal kéné, Mang. Ida kal iring kema Kedira. Lah. Oh. Karang Kambe, Bibi. Gelis-gelis lagi ambil niki. Kamu ngiring malu budal. Tuh, bukan nak yang Karang Kambe tang. Setelah ngiring budal, mara tasang budal. Jadi budal-budal jak éngkén. Ngiring dané, ngiring budal. Ke diraja. Amun tuh kan bawa cenah Sang Prabu. Budal. Enak lah, Waraha. Ayu inganika salah panaka laman yaya teki madu. Ing ulun dinutup lamakané angiring kinganika mawali pararikanang jagat ira. Sampun iwang penampén riin. Titiang kautus ngiring Palungguh Cokor Déwa, budal mrika ka diraja. Mapan sira Sri Narendra urung ngamét inganika pinaka paraméswari mangkana. Duaning Ida Sang Prabu ten durus ngambil Cokor Déwa, maka tempatin Ida Sang Prabu. Man, Man, Pak, kéné, Man. Batal, batal, Man. Batal. Kéné nah, ka jumah. Ka jumah apus kotéké. Ulun mata ganti ban ulun jaran, nah. Buang, buang aténé. Pokokné, cak. Apa menawa gunang dosa? Napi iwang titiangé Gusti Patih, tetep Ida Diah Ratu mangalih. Dados sutra durung dados anggén rabi. Mapan makuéh ingkang parajana. Natan sapaksa inganika sira ngamét inganika pinaka paraméswara. Wani mangké kawéntenan panjak-panjaké ring Kediri Raja tan satinut Palungguh Cokor Déwa dados rabin Ida Sang Prabu. Eh, kadi ampun aku. Nah, panjak. Kén tiang mah. Eh, main kén, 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 kén. Panjak liu sing setuju. Yén panjakné yén beli dong, Bro. Kén ni, adané panjak. Jani tiang matakon jak beli. Ida Sang Prabu kan akan marabi jak Ida Diah Ratu mangalih. Benar. Nek petak jana sing setuju. Kan petak jana kalau jak. Petak jana. Yén kalau jak marabi. Yén kalau jak situ. Kebanyakan jak situ. Nah, benar tuh. Oh. Oh. Benar tuh. Oh, benar. Oh. Nah, tuh. Mapan sira pinaka rat kinaranan ratu. Lamakané kasidan ikanang para jana natan mapanes tetap ira. Dan ini ratu, rat, jagat, tunggal, bakal sing kayun, apa adané banyak-banyaké mawa ini keputusané Ida Sang Prabu. Wong ngambil Ida Diah Ratu mangalih. Mapan makuéh para jana mawarakaken. Ibu kinganika nglalaken ikanang léak ngesti neluh nelakana. Nah, né, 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 né. Yakana wong tanpa dosa. Né, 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 gawean Man Panyoman nawang. Apa mawinan dadi abuka kéto? Sawiréh ibu kali semua terkenal bisa ngeliak. Yén né kanti dua sinah kok. Besok gubruk-gubruk tadi. Eh, gerubuk. Lah, bosé main ngetel. Termasuk mémén Nyomané, mémén Nyomané, cang buang nyuan Nyoman. Pokokné jak cerai. Ngawang-ngawang. Sing nganten, sing ngen cerai, sing ngen. Apa menawa ya ké kawinayan ke sira Rakriyana? Bah, minab niki Gusti Patih, duwé kenaya nggih. Jadi mesti elok aku, Bos. Susan parung né suba parung gedé, Man. Suba ada SK né, suba ada SK né. Suba jadi keputusan. Suba getok palu, aja getok péléng. Ayo. Eh, Rakriyana Patih Madri, begitu. Gusti Patih. Awas, jojo tuh celak matang tuh, celak matang tuh. Yang mungkin pola tuh sinagak manco. Bapak tuh salah satu. Dengkene tiga patih sing sesananing dadi patih. Patih sing nyak patuh. Pira satento? Aman, ikan aku sakit berangku, kok kena tanah. Duh. Galak kita cara dulu peking ya, no. Dan bilang Rakriyana masih. Tuh, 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 tuh. Minyak nasi kerauh, minyak nang kerauh, minyak kerauh. Ratna mengalih tutur yukti tan kaki tek tuh. Jejak masuk ke dalam. Wah, nyai, tuh dini yo. Apan sampun pasat ikanang bau rasa Jayateki Madri. Pinaka duda biprayang wali kakena kita marang ikanang Jihan Girang. Nah, betul. Enak apa apa? Eh, duda, pokoknya mawali cuma kedina. Nyak apa sing? Nyak apa sing? Orang. Yang nyak orang nyak, yang sing orang masih nyak. Tuh. Ingsun ana ing kene sangkaning sih sira Sang Prabu. Duh. Yan kawenangan sira Sang Prabu kimanakan mangke pasca ikanang cara. Duh. Hei, mangda Gusti uning, titiang wenten iriki ring jagat Kediri, uyan Ida Sang Naranata. Man, man, adeng-adeng, man, belum. Yang sing Sang Naranata, titiang mriki walian ke jagat Dira, tiang kendang. Ini sangret, itu bocah. Cek, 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 cek. Siapa ya yang ini, Man? Jangan, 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 aduh, ini, ini. Yang mengkene nyata, Yayateki Madri Bepraya angoros kita marang ikanang jagat Dira. Cek, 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 yang mulai kemo kedina, cek, lurus. Itu, yes. Apa, apa? Manyun marikosa, sadera. Duh. Napi, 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 napi? Mana teh, ada nang belum kabeh. Marikosa, walian kita diarang menggali kedina. Mapan sampun ikanang pasat ikanang bau rasa. Ingulem kita seloto. Enak apa tambah enak? Hei, barang ini nyak kalau mulai kamu ke dalam. Terus, terus. Yang tentang anak Makilar kita, makilar. Hei, Lan, yén sing nyemelak mekat, nih. Kontén ini kalau bocah ngebak, cek nyimpan gede. Main, main. Dong, iya. Bani kena luh, ya. Pantes kok ngene kesaktiane apa Bang Kiai. Nah, nggak apa jadi. Sing takut. Nih, ayo kita. Nah, kita kalau dia nggak betul, dia muna sing kengken, man, man, dia muna dia mana dong. Nih. Mau gila. Kurang pedang gitu. Coba. Nah, jalan. Mujilat. Mujilat. Waduh. Tapi maksudnya tadi apa? Tukang ngecasainya. Bah, ini dah, nak lu. Lu, lu, saja. Sini ya. Terus. Cangkring di mana, Ros? Risma. Ini debut. Semua kena yaya di anakmu ingat, Ibu. Tuh, ampura ya, titiang, Ibu. Tawang dini. Tawang dini. Sampai kejam. Ingsun, panika setegap, sira rakriyana. Sampai pejah, titiang Ibu kebayang-bayang. Karena patih mati. Aman. Ah, sengguh ngelaraken Destiana luar nerang. Kasih Ida Hyang ngelaraken. Karena Ratu ngemargiang. Bayangan. Sigra, sigra, pamanduk kalungguh, marut di kanang radio, kingane. Amuin, sira dia, Ratu. Nak bengkeng, pianak, méméné jak sesét, terus ranting. Adan boleh namanya yang ada-ada kengkeng, yang ngalap tangkil kengkeng. Ratu ampura yang titiang niki Gusti Kriana Patih. Ngayang bayang Ida Diah Ratu Mangali kasengguh nglarang panggilaan dan niki. Oh. Sareng kalih kalon. Jang sing ado. Yo. Roh Kriana Madri. Yan wigene. Dan winutaken lampah ning patih yan rinasa dening sira Wanunata. Margiang sesananing dados patih. Oh, samuakena ya, ya, teki, ya, ke, ya, Madri. Sedeng mabener katemu lawan kian iku. Tuh, lawanan itu, lawanan. Sedeng becik ke puniki titiang kajuluk sareng pangulu Cokor Dewa. Mapan Yayati iki mati pinaka dutanirang Sri Narendra, angwalikaken ranah inganika kaya mangkin. Mapan urung sira ngemet ranah inganika pinaka parameswari. Titiang maka sujatine kautus. Ling Ida Sang Prabu, nualiang Ida Diah Ratna Mangali, katur malih ring Palungguh Cokor Dewa duaning Ida Wangge. Jaga ngambil Ida Diah Ratna Mangali. Mapan tutur yukti tan kaidep dene nimitanyan kaya mangke mingkan mangkana tinemu sira kaya mangke. Saking aris titiang matur wau titiang kegegon ing kelinggihan atur titiang mawali titiang oros tiang Ida mimboh pinakanten tiang dadi. Waduh! Ya! Wilayah bisa pulang sih kalau sepeda. Oh, kénten. Ulian sing idep pemuni kemawena mirip setawan nyén, Jo. Nah, Iratna Mangali nyén. Nyén. Panak ratu di. Duh, panak raja. Sing san ngajeng, tegak ratu keluwegan bumi Dirah. Jarum ulian panak cicing cenai. Nah. Mirip ubuhan kadén ki panak ke Mirat Mangali. Nah. Ubuhan nak sayang, sayang. Cicing nak sayang. Oh. Nah, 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 nah. Ya, suntik, ya, suntik, ya. Jangan suntik rabies. Jangan ya. Nah. Adik. Dan mikiri kenang pola tu. Apa daya dia kini dot? Beparayo menjaga kau di kanan duda. Yan sayang kita udah berapa bulan? Jantan paling Gusti udah sama kita jak padang Gusti sama makan jak udang. Yan kari kita kini kesempas itu udah punya. Jak kari Gusti niki jak gesang padang paling Gusti. Kematian. Iya. Hei. Nyentuh. Walu nata sareh kita mojan. Walu nak seger, walu nata niki. Nyentuh. Aduh, sing. Nyentuh. Pak Sugro. Hei, walu nata. Wih. Dong. Pinaka madri kawedi bepraya angadu guna sakti lawan kita. Kadén ni cang apa kalau bener. Oh. Yan tan menget pinaka duta méh-méh, pas né buta ikan wismanta kaya. Jak gua kan di wismané, yang bisa tahu cang ada di duta. Cang juga pun. Antekakena ring endi anak to, ring endi idep to. Yayatné ki madri ngakas bepraya angadu guna sakti. Nyaruang jejak ya nantang, ya dini di gumin macan ya nantang. Bawakan kita. Atak saya, atak sisi aku bersama rebut, Yayatné ki. Wah, yan makan sidro. Siapa siapa? Nah, dong, Yayatné ki madri ngarep ada kita. Wah, kanu juga. Yang dadi ki walu nata tantes neng ki bepraya mapakunan kanak. Apa sampun pasang kena mencari enak pada pembeli. Dalam, dalam. Sing. Ada main peta jangan semua. Jaga Kediri. Jaga kencang nih. Woi. Ate kakena mati. Tapi lah, kan. Cuma. Bercanda lah, dong. Sasana. Aku mati, mati, jelas, kau jadi. Mati. Aduh. Jelas, kau. Hai, jalan. Kunci, kunci. Iya. Ah, kok Kediri mau balik. Berapis. Berapis. Dan hujan bekal. Wéh. Bongol. Wah, mulai, mulai. Tinggal mulai. Iya. Nyal, mulai. Ada, main, no. Banyak, banyak di sini. Anjing, mesti rumahnya, karena tidak apa dia. Wah, wali-wali. Yan mangkene makan sira wali nata. Uli ulah pun sira rangkaya mati. Menawi jantan roki kanang kepit aja nilton, nilton kesebut. Maka ratu nikanang ya. Kane mangkin jak uwung kan jagat Kediri raja ratu yang tan dados paguyang ning wana, padya sin lembu. Ya tuminget sira pun to wali-wali. Ratu ya eling milik napine punika. Iya, wana kang sisianku sayuku kana marwata di kanang, tepene ngalas dira. Marwata di kanang, tepeng rengges natan. Ratu, ratu maduwe sisya ring tepeng rengges, enten. Sira ngaran Wirada Sungsang. Iya, iya, enak wat amita setu kula waringan itu. Jadi dia bareng kalau ke di kanang Kediri raja. Ya, dia. Menawa yayate ki makanjak-kanjakan ikanang ketepeng reges. Sampun wénten pawidang ngriki ring ketepeng reges, sareng. Yan mangkana kita pada didene medhek lawan sira. Sira ing kuntu parayah ngantekaken. Inggih sané mangkin titiang nampil ring kita. Yan, yan mangkana. Ayo, boya jeneng. Nah, paling melah jani tangkil ring Ida Wirada Sungsang. Linggihang Ratu, niki titiang sisia niki panyeroan saking kirang rauh tangkil Ratu. Uri sada kala karena anuang alauk-lauk marikanang tepi siringing wisma. Bin kacang, bin gitu. Bin kacang, bin. Wiparaya ya tumawas-awas sira Ni Wirata Suksa. Inggih Ratu, durusang cingakan-cingakan Ratu, niki titiang. Menawa tuana yata tamiu prapta ing kéné marikanang ketepeng reges. Anu mawas-awas. Oh, om kita sang wau prapta. Siapa begitu kéné? Sang Déwa Ratu Ayu titiang, Ratu. Titiang nénten wénten tios. Wan jero ring jagatina. Maka wangsanang sira Sri Walunata. Kami sayuwakti, Ratu. Ancekakena, ancekakena ring taman sira Wirata. Yang siaga, Ratu. Wah, jenak, jenak. Nini. Wangkadiang parat pun ri sampun prapta kita iki. Sang Déwa, Ratu Agung sayuwakti titiang ngatenang. Ri sapanija palungguh Ratu. Yan inadamaya titiang patlinah waluya sakadi Sang Hyang Bali. Aja, aja, aja kita muji, muji ri tuah sira Wirata. Mugi aja titiang muji, ya Ratu. Menawa mabener luir saturan tu, yén mingkéné siapa wani lumiat niki? Yan kadi puniki kawéntenan Palungguh Ratu, saling kiprah jana, dumadak tumitin, yén sétan memedi, nénten wénten purun niki Palungguh Ratu. Apa sawitnyan samangkana niki? Ai, nggih, napi sané mawon, Ratu? Oh, nana lén ri sampun yan pacat sirap. Panyiwi maka ajah-ajah sira Sang Maha Guru Sri Walunata. Duaning Palungguh Ratu sampun polih panugrahan. Oh, bener. Nah, pada kami. Waduh, antik kandeli. Rapan sira yang agung. Menawa tema sampun uli pirang dina lampah sira Hyang Maha Guru prapta ing kéné. Aini sampun malih-malih rahina, tigang rahina titiang mriki ngrereh niki ring Ketepeng Glegek Sang Ratu, mangda prasida. Aini Ratu. Menawa tuana salah, maka pisaman sira Hyang Maha Guru lawan sira Wirata Sungsang. Aini sayuwakti sakadi petangkil Palungguh Ratu. Duaning Ida Hyang Maha Guru wénten bakat baos Palungguh Ratu sané mangkin. Mun yaya tiki Sang Maha Guru, mangké menawa ajenek ararian marikanang soring tadu. Aini wénten iraga ring tadu. Lamakana tan masué sira Sang Maha Guru, mangké abdin sira Wirata Sungsang, wiparaya parek menang ida dini. Aini ngantos ring peteng talu. Napa parang, apa parang? Aini jawan pasang. Napa dumawas-awas ri sapupraptan Sri Hyang Maha Guru? Oke. Ayo, Ratu, Ratu sasuhunan titiang. Tepeng reges wernian matur kamu ya. Ayo, Tepeng reges. Oke. Makana yayate iki, maka sincian inganika pangaturaken Semar pangubakti. Om Swastiastu, Paripurna Jaya Satguru. Aksi sayuwakti Semar titiang, mangdane titiang nenten keni cakra wibawa yang Sedia. Dewa Wirata Sungsang. Adan pamulih, pamulih Semar maring Hyang Hyang Siwa. Ing kene pepareng alungguh kelawan Sang Hyang. Cening, cening Wirata Sungsang, suba ima sembah Dewane cening nak main-main bareng. Tabe, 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 maka sisianingan. Wantian yen ning kene luir kasirati tirta pamerta maka adnyanan sira. Ayo, Hyang Maha Guru. Sakadi kasiratan tirta sanjiwani manah titiang duaning Maha Guru prasida rauh riki ketepin ketepin reges. Menawa teri sampun anapak ikanang keteping reges. Menawa tan manut beli kanan-ikanang pakubon sira keteping reges, kasamuakena, ampunakena, maka sisianingan. Nah, punika taler titiang asih rena sinampura, risampun wenten Hyang Maha Guru wenten riki ring keteping, puniki kawentenannyane. Nyingit ngraga Wirata Sungsang pariwara. Wirata Sungsang yatuning makana ayu umatur mangkana. Da ngraos keto Wirata Sungsang. Satmaka asane nyingit ngraga. Mene luwih keteping regese asri yen sing mula sangkan kawicaksanan wonten dewane lakar nabdab pasraman keteping regese sisih kene kanten ngasrene pariwara. Ayo kumajar mangkana. Da raos keto. Singgih Sang Maha Guru, sampun minakadiang Maha Guru amuji-muji ri kawentenan titiang kadi mangkin. Tuna langkung iriki marikanang jagat keteping reges gumantene singgih paduka Betari sane nuenan. Lamakana tan masue siriang Betari ngadeg. Yan kapinaning dadi lah enak mangki asana kana rumuhun marikanang wisman. Mangda nenten suwe Palungguh Ratu niki ngadeg ring simpang. Pepareng, pepareng lawan sira timun. Tulus, tulus, malingeh, malungguh, paduka Betari. Ini kalau madan ati kerap. Nyangara saluada nak teka ada tamiu negak anu teng, anu teng linggih. Linggih, linggih, arang. Balik ke malu inget bang sing empak nyeneng ulung dini. Saya Palungguh Ratu. Becik. Ah, coba. Menek bates ya, kawan. Paduka Petani. Sadurung titiang purun matur inggih Paduka Betari. Mangdane wenten pinaka nganutin dresta minakadi riki. Ri pirang wenten minakadi sang mahkotane. Yan kapinane dados titiang nyanggra, napi ja sesida antuk titiang matur kadi mangkin. Né mara mungkin dadang tawang. Sarwa teka, urunné teka, jak kénkén jepet usaha. Kal nyanggra urunné. Ah, déwa, déwa wirada susah. Nah, nak déwa nglarang bakti. Api cetuna kéwala utamané bakti nglarang utama. Apa sida padi déwa lakar ngatur mémé, mémé lakar. Ini. Nah, majalan Nyai ka pawara kejep. Enter minakadi bala rencang waduan méméné pang sida natas ngaturang nang matra ka Ida Hyang Betari. Kemo Nyai ngayah. Gelur ini, gelur. Nah, nah, sisya, sisya, ini, ini. Ayah, malu ayah. Pang sepalang ayah. Pang Madina, pang Bakti. Ini semangat buat ini kan atur ayah. Sing sabar, waktu. Doyong mémé ja. Cara apa, wah, pengayah nunggu. Sing dadi, Ah, pengayah kéné, umén ya ngayah kéto, ngayah mémé, ngayah. Biasa anak ya ayina doang né. Wah, anak ya ayina barang kéto. Tadi umén ya ngayah kan kéweh ya kéto. Ini, ini bekenal aja nih. Inget malih tiang kenal, benten sira kadang niki. Takon nyén adané. Nyén adané. Apa? Ada cedol. Ada jelema. Yang niki sira pesen. Aduh, aduh, adané. Sira? Lutir. Sing nyerot, ben, terus sing nyerot, bukan kena masak, jangan ada nongol. Jaktiné apa dedar ci jaktiné nah? Kéngkén ya carané nak ngaé potong jelema pang nyak kekéné. Halo. Monggo. Bayangnya nadané. Hah? Alutin. Sing jo yapri. Lén sangko banci jani nah. Ngabang lo. Oh. Biasané guling ukud jani ia ngabang lalu guling kok coba. Amat semangat pengayah biasané main, ia jani ngayin, iraga susah. Né, né patut tiru, sing ada lebeh kelawan patuh ajak makejang. Mula kéto ngalih patuh kita. Uli tampeng ngayah ka pura napak ning Ida Betara sing ada né tegehang, sing ada né ngasah ajak makejang mada. Jana padan Ida Betara sing Maos manusa pada. Pada diungkap. Boleh tuni dia memakai. Iya, wantah kakak lurus-lurus. Waduh. Eh, masih dom ci nyajak ci. Bawang, nah, lungsur-lungsur, nah, marah, nah. Adi wara. Né mara sing taén kerewah bé. Bé. Bé aluk. Itu ampun aja, bahkan gimana sama makan. Oh, asam urat, aduh, tensi naik tawangé. Ampun, aja kan kuning-kuning nih. Sing, Bibi. Ané ngayah ngaba muné gedéné kéngkén ya carané ngaé saté banyak cenik silik kéné. Irit. Irit, irit. Inggih, tulus-tulus mangda nénten masuhi Ratu. Eh, ci dadi ide sih. Eh, pariwara, hiu. Dan yang Saté. Kan dalam yang dados. Ah, lindung ya, lindung. Lindung, olah lindung. Oh. Lindung, lindung. Pir, pir. Paling jebos. Oh. Eh, eh, Cina main. Awak ba sesai ngajeng medaar di tengah kalangé jani bis man. Tumbén asin mémé misi bis tuh coba. Ini semangat pengayahan, Bang. Eh, lurus, lurus. Aing misi tulang dukun. Ada yang lawan, lawan dukun. Nih, pokok kéné, terus tuh udah mana? Kéné, kéné, menyeret aja nih. Nah, yang benasi nyelekak di kokolong tuh, eh. Ada ceret kan bener. Jalan yéh. Tanpa yéh. Sami alami. Kéné buin atur-aturané ngamertan ngadan kaliwat. Tapi ya bedik kéwala ngranang madan wareg, né madan merta. Nah, sugra titiang. Yéning sampun puput yan kapinaning dadi lungsur titiang, lungsur singgih paduka wéh titiang minakadi réncang-réncang kuwi. Dadi, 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 berada susah. Ram, ram, ya, ram, ram, ram. Duaning saraté minakadi nadak sada tedun riki ring jagat Ketepeng Reges ring pasikian titiang. Menawi té wénten sané pacang baosan, menawi té wénten pakébeh, menawi té wénten wicara pacang katiba ring titiang, yan kapinanten durus singgih Paduka Betari mawacana. Kéné, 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 Wirata Sungsang. Yén kéto buat atur Déwané tekén kéné beneh pesan. Apa mawinan mémé neked karo kalapu-lapuné pajalané tutuk tekén sisia pariwala makejang. Kesah kuwi dirah mula nyaratan pang prasida teked dini di wewidangan Ketepeng Reges. Dot lakar katunduk kalawan Ida. Wiréh ada pisaratné mula lakar Ida mémé kapin Déwa. Tulus, tulus Ratu. Nah, né nunduk wicara né ada di Puri Dirah, pang tawang, Wirata Sungsang. Suba tawang, Déwa pianak méméné Ratna Mangalih. Yén indiké punika menawi té kaduran negara, kadura désa, napi malih ka Ketepeng Reges, sampun minakadi sater, minakadi padrané Ida Hyang Kambil punika ring jagat Kediri Daja, titiang marasa bangga lan Nyén sing demen, panak dadi rabi, indik demen dadi anak tua. Yén sapunika, napi mawinan wénten pikobet? Kéwala mabalik wicarané. Kadén mémé lakar tis jit negak. Wiréh pianak suba jemak, apa kema ka Kediri Raja. Tekan teka bén ulian pianak méméné. Paé té sesek pesanten, cara ngulang panak bubuhan, tekéning para patih, kamangala olih I Patih Madri. Patih Madri purun puniki. Iya. Wiréh kaseguh olih pianak mémé. Yén juang kal ngledehang gumi, kal ngaénang kasmala gumi, wiréh pianak Bayu Nata, maka rasa muliaké di jagat. Wiwit wicarané duaning singgih Betari kasengeh minakadi nglarang sané kamaos pangiwa pangliakné. Nika mawinan Ida Hyang katolak wali. Bener. Sekal mari kanak. Bener. Mangkin dumun. Mak. Titiang nunas, jati napi nénten singgih Paduka Betari nglarang sané baos ka pangiwa. Arep minakadi. Kéné? Nggih. Saja. Wajah punika nénten banget patutné singgih Paduka untuk sekala diwantos wadah sané patut baosné patut. Yén sané iwang ya baosné wau, minakadi kapinané patut, singgih Paduka Betari Mekah niki kena raos sané patut. Tiang arep. Seluk sop nih. Kokolong mémé seluk sop. Kok kadung sangket gelak ke nasi, né merta boten makan usia, megah. Tiang mriki. Nah, dados, Pak, mau sané patut, ya, Wirata Sungsang, mirip. Minta nang kena ya, oh ya, tak nang pakéwah méméné. Setuju, tiang mriki ngerti. Buat keras ban ngajum kaduakan sisia, tekan teka ngebo uli duri, ya, kadén lakar ngidang mang tulung tekén gurun. Nggih, mangkin tiosnya. Alin. Tiang pakai wénten. Gak. Seluk, sok, seluk. Mriki budal, nggih, budal, tiang mriki ngerti. Seluk, sisia mate. Uang sisia. Iya, wau bener. Mas aja ngan mriki. Alin, aduh, aduh. Sisia mau tamu. Tuhan. Budal, budal, budal. Wah. Paling malek nih. Gedé. Yén sing gedé, sing tersinggung nepukin to kéné. Wau, jadi kang sisia. Mangkin, mangkin dumun Ratu Hyang Betari. Sampun Singgih Paduka Betari nyalit arsa ri pakopan minakadi polah titiang kadi wau. Titiang gumanti satmaka nyugjugeng isin waduk dué. Sumeken napi nénten sumeken Betari pacang ngarsang minakadi titiang prasida ngwantu ring sajeroning pakopan. Wonten limang aduh. Dening kakuasa olih I Rajah muang I Tamas, budiné ilang pariwala, sing kena ban pangrasaning manusa, pelih ban lakar nampi. Déwa Wirata Sungsang kasama wakena yayate sira Wulukanta, apan sing den sira angira luwih lampah. Ampura, ampura, ampura. Ratu Hyang Betari sampun mamaos kadi asapunika. Wénten wicara puniki. Mawit saking tedun rika saking jagat Dirah Diraja, titiang sampun kamuluka. Duaning titiang nglarang sané kabaos aji puluh kembang. Betel antuk titiang. Sapunapi pangarsa duéné? Cager, ya, gini. Déwa Wirata Sungsang tulus sakana seken nang jadi pitulung Déwané. Satmaka I Déwa Ida Mémé Tulung lakar nindihkan gumi Dirah ini. Aja inganika sangsaya. Padahal rikalaning baya jiwa pramana sira Wirata Sungsang alet bakti ri Jeng Paduka Betari. Yan mangkana cepuk kakana mangké. Ketepeng reges kalawan ning Dirah Diraja, didine macepuk, beparaya amekuk, angasuk ikanan Kediri Raja. Wah, yan samangkana, pira sisia mari kanak Dirah Diraja, atakon barani, mangkana juga lamakana macepuk lawan sisia mari kanak Ketepeng reges. Yore. Ayo, niki tiang Ratu. Kau kan jadi cepukan sisian mémé nutup uli Dirah. Tekéning sisia né ada dini madan di Ketepeng Reges, kau kan dia makejang pariwala. Ayo, bangga titiang sami mati naem sisian makasami. Nah, ada-ada mau sisia sing uli ring Dirah Diraja, mai, mai lo, kéto masih ring sisia di Ketepeng Reges, mai tangkil, tangkil ring Ida Sasuhunan. Mrene, mrene, mrene. Nate. Mai, mai, mai. Nah, wodok ing prasisia mari kadang kedek wing reges. Lemapan sampun napak kita bersama lawan sisia mari kanang Dirah Diraja. Enak padu matur kita. Nah, aden-aden mau ajak makejang, sisia Ketepeng Reges, kéto masih sisia Dirah Diraja. Nah, jani suba ada diajeng nih, sesasuhunan ada kali, matur-matur lo. Ade, ade, tekap, ade. Tekap, ade. Tekap, ade, tekap, ade. Ayo, duaning sampun sami nampak sisian Bang Ratu, durus sabeh wacana. Tiba kena ikanang pawacana padu. Oh, sayuk liak makabehan inganika. Hanomar wénten ikanang ketepeng regias. Ateke dikanang sisya maring dirah. Mangke tulus akene ikanang sih telawan sira ibunda. Tulung, tulung, tulung ibunda. Ikanang kawisesanta. Mijil akene didini sida ruk kanang Kediri Raja mangkana. Nah, aden-aden mau ajak makejang. Duaning ada jani baos Ida Sasuhunan pang idang pesan ilo nguugang jagat Kediri Rajane, dadi apa lo bisa? Jani suba pang macina, pang baktin lo. Nanging sadurung mangkana, loh enak mangke parek dumun marikanang kayangan. Baraya aminta sih sira Hyang Birawi marikanang jagat Ketepeng Reges. Nah, sakonen luh ngerehan, jani jalan nunas ica, jani malu di kayangan dalem. Padiang parek ida. Men-men kenken lo, ngiringan apa sing? Wah, yan mangkana enak pada lumaku lumaksana marikanang sidra pemajangan paduka. Dewa Wirada Sungsang lah pepareng mangke, beparaya anyujur dikanang kahyangan. Panikang sisaning emat pada marisa. Nanak sigra-sigra tutu lepas sira kebuntu. Sigra. Pepadang, pepadang, nanak, pepadang. Beparaya lumaku ngurut di tanah. Sedara. Angan nadan susah. Loh, loh, pada sida amek di tanah. Nah, jadi melang, melang, balik tongos tu. Pareng, pareng yan mangkene. Wiparaya hangastawa kamuja ri padanira paduka Betari. Nah, jani iring-iring Ida Sasuhunan. Tunas ica ring Ida Hyang Betari. Pada pada anglara kanikanang durga puja pusira. Nanak sigra-sigra tungalakana ikanang idep. Wakulit. Wakulun paduka Betari. Wala kasamuakana ing wani amugah ri kalan nglaraka ikanang yoga. Lesuakana ikanang yoga. Yayateti sira ranak prasamu amuja didini paduka Betara cedun napaking pratiwi mawe ikanang. Maring talu. Wah, tekal mitra. Sira Hyang Betari. Makarya maya. Bocah kowe Kanang Samudra. Tumambang Kanang Mina. Wantilan. Rup sirup sapananing umatan. Oh, siung aku. Ibu temen. Musiwar sari musiwar. Netra aku Baskara loro. Lidah aku lelek-lelek nyakuk. Iya, tumemeraning kanu. Wangun kuli bintang lengkana pada kaning surya candra. Pak, Pak, mangga, Pak. Nggih, kamera aja, kamera. Oh, ini aku nih. Putus yuk. Aduh, wah. Yén kanang punapa kita bedak nawang sira. Hyang Betari Kayunan. Menawa anu Ada nak. Lah, enak. Enak pistare lawan Hyang Betari Kayunan. Wah, kulun paduka. Ingsun amuja paduka Betari, tanan lén beparaya, aminta sih warung raga, aminta kasidian. Titiné sindur duk ikanang Kediri. Menawa yan tan sesindak wéh warung raga méh pejah, pejah yayah teki sira ranak inganika. Mabener luir saturan sira Sri Walunata. Mangkana juga sira Wirata Sungsang. Maka panyiwin singgih paduka Betari. Oh, ira pamit anugraha lamakana kasidan. Sidi mati nang pangiwa ri panugrahan paduka Betari. Nanak matur. Wasa kerta Prabu. Hyang Betari pawéh anugrahan lawan kita matur. Mangkana tunggalaken idep. Mimpi panugrahan Hyang Betari. Sigra-sigra wéh kaprikanang urung braku lawan. Sip, paduka Betari. Nanak, nanak wani. Tarima panugrahan Hyang Betari kaya mangkin. Saksana. Anak, anak Wirata Sungsang. Tarima panugrahan Hyang Betari kaya mangkin. Sama kena si paduka Betari. Saksana. Wakulun paduka Betari, bariwus anyiwi luir panugrahan sira paduka Betari. Luir paramanikanang suksema saturan sira ranak inganika rijeng paduka Betari. Yo, parama suksema ingaturaken sira Wirata Sungsang ri paduka. Sampun rumaksa manjing ikanang panugrahan anggawi sidi marikanang raga sarira. Déwa parama suksema paduka. Nanu. Nanas makul. Mapan kita sampun bawa panugrahan. Enak mamuit-mamuit sira Hyang Betari. Pemantuk kening sayang. Déwa Wirada Sungsang, yan kéné apan sampun kasidan maweh ikanang panugrahan ri Paduka Betari. Mangké apianing ulun beparaya nginonaken ikanang sisya didinal larang ikanang pangarehan. Wah, yan samangkana, lamakana kasidan sisya prasama. Anglaraken ikanang pujari yata angarang sukunang kasidian sira suar-suar. Oh, nadék. Mangké sigra-sigra, kelarang rangsuk kakadikanang Betari, rem kakadikanang Kediri Raja kadiang parane. Nah, adén-adén mau ajak kejang, pemaan panugrahan ring Ida Hyang Betari, bukan jagat Kediri. Man-man kéngkén. Nah, padu matur kita prasama. Nah, matur, matur, dong, kéngkén, iring apa sih? Ya, tenila, tuasila, rumungu kunang satur. Waduh, pada gelaran, wah, gelaran sesuang-suang. Nah, jani suba pang macihna, pang ubatin nyané. Gelaran dadi apa nyai bisa? Amit ikanang kuda, ikanang kuda. Ingetaken. Ingetan, ingetan. Édéng jani kepisan nyainé. Dadi liang barak. Liang gundul. Oh, simang, simang, pasir. Ada nyungsang romo. Nanging. Sapunikanan sarira. Rekaken. Lautan rehan, rehan jani. Cak ngidar buana, ngatur désa. Nah, keseng nikanan jagat Kediri dina. Bareng lian kéné, bareng. Ada lemaris pada jagat. Tahu, tahu, lanjut. Nah, jangan. Ale, ale. Jak moné. Oh, hari itu. Semua lah, ya. Oke. Ya, semeng biasa. Ini mara makemit maan di lapangan voli dot pangkung. Jam 9. Bé maan? Bé? Bé maan? Bahagia hidupnya. Nah, yang penting rahayu pang siu. Nggih, suksma semeton titiang sareng sami yang dagang bakso sampun sudah nyarengin. Pokoknya jam 9 mulai, jam 9, jam 10 mulai tabuh petegak. Di rumah kan jam kuda? Jam 1 pesu, Pak. Jam 1 pesu penasaran. Wow, kan. Wow, kan, jam tahu, kan. Nah, jani astungkara semeton titiang sareng sami niki luar biasa. Ngaturang ayah titiang niki ring ajeng Ida Betara tuh. Biasanya tiap 6 bulan polih mriki, uyak Covid libur sekian hari. Mangkin biin. Buin jani niki nemu hari raya nih. Galungan, Kuningan, titiang ngaturang rahajeng hari raya ring semeton titiang. Karena wénten iriki ring tengah jalan. Pang nyak slamet pekedék pekenyum semetone. Karena hari raya niki hari raya yang menakutkan. Wih, hari raya Galungan Kuningan pas penampahan ketemu purnama genep seruane di medsos. Nampah kon sing dadi. Takon aké mula nak kéngkén Galungan niki di penampahan dadi nampah karena ketemu purnama. Dadi, buin ketemu céléng prai, dadi nampah. Ané sing dadi nampah tuh Galungan ketemu lacur. Tuh nampah sing dadi. Kal nampah meli bé céléng sing idang. Makanya raga di Bali niki lan bareng-bareng napi sané sampun katami, napi sané sampun kalaksanayang oleh leluhur pidan, lan bareng-bareng laksanayang, jangan kita terpengaruh oleh media sosial yang tidak jelas akar dan sumber informasinya. Nih, kami lagi sadar. Nah, ini nak masuk di Bali niki nak mula tenget, tenget deh kéngkén pidan Nyepi ketemu Tumpek Landep. Ujung mandangnya tuh jam 4 bangun tadi, dong kondén Tumpek Landep pakai tau. Men Tumpek Landep pidan pang nak suryané malu, mara ria rahinané maganti, yén sing nak, sing ada matahari, sing namanya hari, kéto pidan. Jani cek Tumpek Landep ketemu Nyepi jam 4 ngularin. Ada jam 3 ngularin. Kondén matangi bedarnya bedudul. Kéto guminé jani sangkali raga pang seken, lan bareng-bareng, lan sareng-sareng, lan nyidang pang apa kedék apa kenyum, gumanti makejang masyarakat tercerahkan, bukan hanya masalah seremonial, tetapi masalah pemaknaan yang harus kita bangun secara bersama-sama. Ini mudah-mudahan semua. Wih, ini nak sampeyan gelem. Gadang di pura. Mungkin musaba bin puan. Di Betara, makanya sibuk masih. Iraga sibuk, purane sibuk, kramane sibuk. Bumi tumben, bakti sambilang kedat. Sagene ngono. Idem sembahyang idem. Udah kedat. Iraga panake bidan ngurip enten sembahyang idem bidan. Panake ngomong, "Pak, Pak, jangan ngidem sembahyang. Kedat aja nggak nepuk dewa, apalagi ngidem." Kedat itu mesti ngenot Betara, apalagi ngidem, terpaksa lah bumi sembahyang kedat, apa sing tepuk. Matane kiap tuh. Kedat di kuala sing tepuk apa nih. Makanya nak zaman apapun dilogikakan, jadi apa aja kane pangusanga-pangusanga ane sing karuan, sing karuan, sing kena ben gumine, makanya ini madan gumi Kali Yuga. Kerusakan pura terjadi di mana-mana. Sira sane salah? Iraga. Sing jadi Ida Betara nih sing salah, karena iraga nih salah memberikan hal-hal yang bersifat spiritual, memberikan ruang kepada semua orang, bukan kepada hal yang berhak saja. Jelek ke tengah pura, mana ada pura ada masalah, oh ya orang pura cari iraga lah nyaga jauhnya. Banyak iraga nyaga kengken Bali pang tenget, makanya luhure pidan ngae gumine madan Bali, Bali, BALI. Pat apa liu isine, isine Bali ne papat, banten, adat, langon, idep. Pang inget nganggon banten, pang nyak raket nganggon adat, pang nyak metaksu nganggo langon seni, pang nyak seken teka jagat Bali nganggon idep berdasarkan hati yang tulus dan pikiran yang jernih. Oh, serem tuh. Truk molen bertegur. Truk molen bertegur makin ngecor semangatnya. Tapi pang sing nganti semangat san. Opel kali. Utawang kiap. Oh, dari bawah kan, ai. Bel, ada bang. Oh, desut lucah. Mana? Ini. Oh, gamelan. Wah, gamelan liu ini. Né sing alat musik né ya. Lek-lek hati mani. Dem né tok-tok di misi sambal ini. Oh iya. Cang demen ngepuk. Ta, ta, ta. Betlah minum, betlah minum, eh. Né lakar nu dini. Né lakar nu. Awang, awang, apa di sana? Atur. Kalem siapé empet-empet angkana plastikan. Coba atur, udah hebat. Ayo, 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 jaga. Udah. Pos kamling pasti hilang. Pos kamling bagian dari petunjuk, udah apa nawang ki? Ada jam pos kamling. Kayak kapan, Wel? Ah, biasa ngene nih. Ah, wah, kayak gedé Cina. Eh, si kalau jadi bangkau jadi kan. Nah, kayak gedé kan main kecil seneng. Nah, Cina tau. Bungut ci jeneng motor di warung. Ci apresiasi nama lu penabuh, dija ci ngalih perkembangan penabuh dini luar biasa. Jadi khusus ngajak tukang oi ayo kan. Bani sing mulai. Monto kan, monto. Busan sing bani mulai kan. Tadi ya. Karena ngenceh bin ukur. Khusus. Oh, oh, ah. Bos keras begini di bala tolak muni. Gerong adané gerong. Apa gerong? Apa ada? Oh, ayo. Oh, berarti pasukan Bagus Pitara nih ya? Ini Bagus Pitara. Penyanyi itu. Wiranto. Pitara aja hebat mulu. Akhirnya bos sekian tahun jadi band mah aduh rayah ini yo. Nak pernah pemelapasan rombong bakso. Dia mau balik man beli bakso man. Tapi hebat tadi ini gumi ya kalau gumi Sukawati. Lod Pangkung. Lod Pangkung nih udah ada banjar Lod Pangkung kan ini cing ayah ini ingat cing. Ada banjar nih. Ada banjar baru. Baru. Lod Pangkung nih kalau wilayah kalau ada awang bani ngomong dini cing ada tuturnya tutur gini. Nah, kena kena blok-blok. Nih nyin kadek kita tekon nyin. Dia majin apa mawet nak ini. Nah, kena. Banyak apa jalan kelas itu po main tau. Kayak dia kapal, semua kelas itu nah, nah, nah. Eh, jangan nak menang ki. Ya, ya, sirip. Ben linggih tuh. Iya. Bapak. Betul, melinggih tuh nang ngawang etika ada wangi. Sing jadi ci baru mulai kan itu jadi gaji kan jadi betul tuh. Cekordo liu tau. Begitu? Cekordo ijo lagi ya. Waduh. Cekordo ijo lagi. Waduh. Wah, buklik. Nak kedoang itu. Udah tuh. Udah Mas Elem gitu. Udah. Awak ke bagi ini, latihan bagi Lod Pangkung, etika ini luar biasa ini, awak ini. Awang. Enggal dini lagi ini, ini alih-alih Bang Kudo sing gambar yang ngebot dijo, dijo, nih kan gambar apa awak ini. Kenapa? Tuh, macam-macam, juara lima, tuh juara lima. Eh, tuh. Tuh, panak aja tuh, di cila gimana? Seni sih. Nih. Emon. Ba. Iya, udah emon lah. Sing, panak sih tuh. Cang lah. Seni. Seni. Wah, nu pada panak cang. Ingat. Ibi di pura nak nyekah tuh, maling sekah sih. Mana? panak meli sekah. Ini semengan paling akéh sekahé bisa kilang. Wong abén. Dia maling. Panak cang. Puluh bangsat. Sing bangsat aja-aja cang itu. Jadi gitu. Mau bidan uga yo hidup boleh itu Pak Dé itu saya aja ngopak panak cang. Modél itu. Ci melayang dini di jalan nih. Salingan di kamar melayang sih nggak menek layang. Modél itu. Terus opak begitu kan mati, jemak tegul sekah. Itu tegul lo. Gantung di puncak kayu. Ini tukang sound system. Iya. Mengalami luka. Apa dah? Cedera. Eh, keluarga ini kok yang ini. Do panak ini bijak tinggal rangno, do. Iya. Awan. Orang tukang rangno ulung tuh. Tuh malah penari ulung tuh. Ci bungut ci, gua Bang Welek nomor satu bungut ci. Ini nah hebat-hebat, tinggal dawang ban ngomong. Yen kedagih tutur cine. Dan jane efek. Madiang, madiang efek nih. Madiang tukang sound. Eh, di tukang sound madiang aku. Cek, cek. Yén boyo madan, kaya efeknya mati. Oke. O A E, O E A. Iya. Semangat mengapresiasi, di lagu sebagai seniman kita harus berikan apresiasi. Begitu ada semangat nah, untuk ngambil ci ini luar biasa, tepuk tangan naik. Presiden menghargai seni, Ci. Bukan sing menghargai. Kita Ci bukti Ci menghargai seni. Dia Ci cuma Ci, dia Ci orang terima kasih. Jak sekan gong Ci, montot dua-dua sekan gong Ci. Tuh. Cang masih mending sekan gong yang dua-dua aja ke ngigel cuma Ci calonarang buung, ngigel sing, ngaben sing payu, apa ke kal gaé Ci cuma calonarang. Iya. Ih, ah. Tapi kan bukan itu masalahnya, Cang. Oh, dah, mon payu calonarang. Tengil mau mon, tengil mau mon. Jadi macam-macam nih konyang nih bidang denges nih jenik-jenik nu. Oh, nih boleh lekat bin sih bin denges. Ini bidan satuan. Iya. Nih orang melupakan sejarah, nih bidan nih penting ya. Akal yang cing mau sing ingat sing ada badan nih bidan, sabu cing nak dua. Dija ci bakti ci kena dua, ci sing berbakti ya dua. Cang jol lebih berbakti. Eh, dija berbakti, ci cang berbakti kena dua, orang kena dua. Sing ada unduk. Ingat. Ci orang ci berbakti satu. Mencit dija. Cang tiap hari berbakti. Dija. Di Kemulan. Kena dua. Dua panjang itu melinggih. Apa mati yo? Makanya bapak ci linggih itu. Ini bapak. Ci yang berbakti. Ci ngorja kan berbaktilah kepada orang tua. Orang tua hidup bakti deh. Ci hidup hidup mati lo. Di Indo menang bakti benar di mati pasti gerong-gerong bungut ciling. Sing nak bapak jam mati nadak tuh. Enggak lah nih. Jak ke rumah sakit lah tuh. Enggak lah. Oh, kene sesak. Oh, rumah sakit itu nih. Sing, ada rumah sakit. Oh, sesak orang ini. Sesak ini. Kan dia ke rumah sakit, sesak ada jenik rumah sakit. Ini diajak ke rumah sakit tuh. Waktu itu bidan kan sedang covid sedang galak tuh. Oh? Masker tekep bungutnya boleh sesak. Eh, bungut bibih itu jangan buang ke. Apa tuh, apa tuh? Bungut. Betara tuh tinggi itu. Sing je kita nak dua bibih kita naik. Nah, dong bibih ya bungut nak patuh. Itu masih tadi ping mau. Nah, masih mungkin masih ngopak boleh dong dulu ya itu. Empat bangkian gini. Periksa Pak Dokter gitu. Ini buka maskernya, buka. Nak bangpil. Apa, Bang? Suwek, celak tungun. Oh, bener mati. Mati. Sab-sab dong. Suwek. Susu, oh, wewek. Suwek. Ih, kawan. Kok ada gitu? Celak tungun begitu. Bagaimana Pak hasilnya? Tunggu lagi 3 hari baru keluar. Oh, nang belum kita zaman bidan. Belum, bidan begitu. Boleh, boleh gitu. Boleh aja, boleh. Baru jalan 1 kilo mobilnya ngil nanang itu. Oh, bengong ya? Kene bengong apa kan pikirnya masalah di LPD apa gitu. Oh, takon naik. Takon sama saut dengan kene udah kene cak, wah, sing ada nafas. Ini mati. Di telepon. Telepon. Adine cuma dedet, bapaknya mau menjalan, dedet. Wah, dia menjalan bapaknya, Bang. Motor apa ngajak? Satu keluarga juga kene. Eh, mau di panggung baca. Ini bener panggung lah. Makanya orang nemu nanang mau mati, gitu, mati, naik. Nanang mau mati, Dut, gitu. Nanang diaman, gitu. Masih mungkin masih hidup. Nanang. Sing ngeling, yo. Apa yang ngeling, kayaknya hidup, Nanang. Sejak ati je sing lah rasa nang bedik, Cina. Eh, maksudnya nanang, pas nanang, lemo lengeh to. Inggih. Di sastra monggo. Wih, sastra apa? Oké, di ajub layon. Inggih. Coba cang nawang, mungkin ada yang boleh. Ayu ane desa yan panon akpan samsara ikang atmoyo. Oh, saya tadi ngedel yang meninggalan. Itu mirip, nah, itu dingeh-dingeh orang. Kalau itu ajak mulai, Pak De, Pak De, ini suba Pak nih, Bapak nih suba menjalan yo, suba sing nu gitu. Wih, adi bisa sing nu, kan bisa nu. Gitu, Pak De, mau mati. Kok lihat sih sampai belum bangsat kok. Mau mati. Oh, nah, nah, nah. Oh, bersih, Pak De, bersih, Pak De, bersih, Pak De. Rumah bapak cangé teka. Mayat, eh. Oh, gitu. Pak De, main lagi tunang. Saya main aja. Oh. Oké, kena nak misi undang-undangan kujang. Balik ini masih balik nang, oké. Tuang, Pak, malam, gitu. Nah, nah. Nah, nah, gitu. Ajak ke balé, seluk kolong ni mudik, Bang. Berarti kan hidup nah, nah, si sakti. Si kolong pada dangin. Mudik, Bang, ada. Oh, si kolong, Bang. Oh, ada yang duasa ke, oh, dia, abenan. Oh. Curi jumang, aben kan, tanem. Yé, né mareng ilmu sing tawang agama, murid nyaman situ nah, belajar né madan buku, belajar boy. Ngabén, né boy, dan orang nang ngabén, ngabén dan ini ngabuan, ngabuan dan ini abu. Berarti ya dot tadi abu, nah api dasarnya ya. Api. Membakar, membakar mayat dan ngabén. Oh, upacara membakar mayat. Tahu? Ngabén. Tijo cing ada buku kita menyadari ngabén lah pembakaran mayat. Pembakaran mayat dan ngabén berarti kan ngabén sing perlu ke setra. Tadi gitu. Di pohon ya tunjal. Udah jadi pohon, udah di balik lagi, jadi ngabén nih. Ada di abu koné. Koné ngabuang. Ih. Hah? Gitu. Nak ngabén di Bali itu adalah Nih, jadi ngabén apa? Ngabén adalah mengembalikan unsur Panca Maha Buta dari Buana Alit ke Buana Agung secara adat Bali itu nak ngabén. Makanya ada telu konsep pembakaran di Bali. Apa? Ada ngabén ban api pertiwi. Tadi pertiwi? Mau pendem. Oh, ngabén dong? Ngabén, mau panas bumi bisa menyebabkan semua menjadi terbakar dan luluh. Nah, kedua? Ngabén dengan api sebuana. Inggih. Anggon api dua terus kompor anggon dhuwur. Ah, ngabén ketiga? Ngabén anggon api surya. Inggih dong. Selelegang di anu madan di Trunyan. Oh? Layone sing perlu abu, sing perlu tunjel, sing perlu tanem. Selelegang kan benyah, selayone karena sinar matahari ngabén. Oh, telu tuh. Telu. Mau dikira ngabén? Aku ngabén begitu, suwun jam 5. Bales. Hujan bales? Telepon, 3 hari hujan dulu. Mau dikira? Sang ke situ dengokin anaknya nak sebelum menanam tuh. Hah? Nyak ya mentik gitu kan. Ada mentik ya, kita kena sini. Ada ci bonsai nana lagi. Sing kena buat tanam musim hujan kan biasanya mentik, cerukannya timun, tunggang tanam gitu mentik. Nyak mentik-mentik. Iya, kenapa nanang ci siang nyak mentik? Karena kan tanam kita, nanang kita mati. Wah. Sekarang hidup nanang ci tanam ci. Mentik kok. Aduh, tenang jangan. Ini nanang sini hidup-hidup tanam banyak mentik. Eh, cingkak ci demon gede ci mon. Lemah-lemah ci nih. Begitu, mau bujang mana sih mentik-mentik? Mau dengar kan? Begitu bin bulan pitung dina ke setra. Munjuk, munjuk. Ah, nah munjuk, oh, yang cara dini ada biasaan Galungan ngambuh ada. Ngambuh. Yang ini ngambuh kan, Bu? Ini sih di setra, paling sih dini di setra. Di pura kan muspa. Nah, nah. Oke dong, mau sembahyang, udah pada-pada aja, Cang. Oh. Doa, doa. Lu, kena cang hitam lu. Nah. Apa doa deh? Biar kakek dapat tempat. Oh, lu mulia aja kena panak gitu. Saya mulia gede panak, Cang. Nah. Gitu, bagus, bagus. Ini nih, adik-adik, bagaimana doanya? Ya, biar kita semua sehat. Nih, jadi mau keluar sembahyang maro, bukan doa aja sebenar deh. Oh. Ya, biar dapat tempat. Ben ada, Ben. Ada, Pak. Biar nanti Widi sukses, bisa jadi cari kerja, Widi mau kuliah di kedokteran, jadi Wih, hebat, cita-cita yang bagus, so. Suut, suut. Tadi suut orang Cina. Duh, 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 ngaji, duh, jelek saja. Tadi jelek orang Cina. Dari dokter, gitu. Eh, di mana ngaji pada dari dokter tuh melah ngaji gede dengan si sugih tuh tadi. Bang, dari dokter, dari bengkel cuma gaya. Eh, nu hebat, ada madan dokter, mana ke bengkel ya? Nu hebat. Tiga orang hebat di dokter. Biar bengkel. Bapak cang hidup apa ke dokter mati tadi. Biar bengkel, eh? Tuh emek cang mati 2 tahun apa ke bengkel hidup. Perlu hebatan bengkelnya ke dokternya. Oh, ya kita halus carane. Beneh nih kan bapak ci sekarat, do, bawa ke dokter ke bengkel ya, kok. Pas di bengkel selenggar apa bungut kan? Gitu apa ya? Sebelum itu pesan kita cing. Ke bengkel dari nanang. Kone hebat orang di bengkel, eh. Oh. Jadi hebat tuh. Lemo belajar bawa anak gojang kelas swadarma, kadang ci gojang kita angkala nang ajar anak dua sedadi ci degak anak dua, angkala ne orang ci uyah ci anak dua tu, betul nama tedoh tu, kadang ci mana nak betedoh. Nah, beda. Ulian hormat to. Yén beteduh, mula beteduh, ya medua to kan sut. Sing kéto, belajar begitu nang ngajiang anak gua, belajar gua nying lebaku. Nying sing urip besu, nah. Satu membahas dua, cuma dia aja besu. Nggak dua banci bahas. Cang membahas dua. Yang nyakan orang cing. Membahas bojok. Membahas, membahas. Saya dengar apa? Apa di membahas nah dua? Nah, dua di cing membahas, cing mempreksi. Bakti nya, bapak cing membahas. Ajak dua bawa bakti, ajak lama. Saya cereci tu. Enggak. Cang ajak dua bakti kira lama. Ada gitu. Mun bapak cang ba mati, bapak sopir ba mati, bapak ci kan koné. Kau ini cang becak bungut sih kan. Nih. Enggak. Ngorta anak dua. Anak ngorta anak kan. Jadi lagi dua. Nih. Awak lagi. Ini yang buat ini Islam dua lagi. Arwah senang dua dah harus putih buat dia. Man. Ini mana dua ni, Cen? Enggak. Ada ni mana catur kan si tengah wartau. Ini mana catur? Apa? Catur itu lagi. Apa? Luncur, mantri. Mantri. Apa? Menteri. Mantri itu dokter ya. Mantri apa dokter? Mantri apa dokter? Dia mau. Mantri itu adalah perawat laki-laki di zaman dulu sebut mantri. Mantri, men ya orang luncur mantri. Ya, kan dia sing obatnya nanti jatuh deh. Aduh, man, coba, man raja akan dibunuh oleh peluncur, kan mantri obatnya. Pincur dia tepuk ada mantri. Cing lemes dia main catur, cing. Jadi sing. Yang jualan catur, yang walaupun di tempean. Nah, cing singkin. Singkin, singkin, singkin. Sing ada main catur, cing. Menyah catur biasa. Wak sing nawang. Yén jalan kuda, kéné jalané. Ini. Yén gua sing nawang ke mapi-mapi. Jalan cuma kuda ke Batu Yan ke raja-raja catur itu, awak sih banci. Raja-raja kan catur. Oh. Karena sih pemain catur, yo. Ayo, coba gini. Karena sih pemain catur. Oh? Oh, benar, halus-halus gitu. Cicing, ya. Nah, kalau belajar mesti langkah. Mantri, menteri. Menteri, menteri. Ada peluncur, ada kuda, ada menteri, benteng. Ada menteri. Besi. Awak. Inggih. Liu. Liu. Menteri Tenaga Kerja, Menteri Penerangan, Menteri Sosial. Menteri Penerangan, bos yang ada, lu. Sing ada jadi sing ada. Menteri apa kan ada, Ci? Si ngomong catur, mau ngomong pemerintah, ini cedot kunci. Siap, siap, ada kunci. Ada cicak login. Apa takon? Saya mau takon tentang catur, kita bos liu, itu belum lebar di pemerintah, masih nawang. Mau catur, catur, catur lah, kau, Ci. Catur cepat aja, nih. Oh. Si catur, si nemu, si catur, arti apa catur permainan? Iya, catur. Tapi lu, Bang, Ci. Lu, si masih nawang. Oh, ya, bos, si kundo apa, udah, kan, ya? Apa? Bang, Ci, si ngomong catur tentang arti, apa si ngomong catur permainan? Nih. Kan dua artinya, nih. Catur itu ada arti apa sih? Ya, ada. Kenapa? Catur itu apa? Kan menurut Ci. Iya. Menurut Ci, dia maksudnya. Catur, ya, ada. Ijo, ada sastra ngomong papan hari ini. Catur apa, Pak? Au. Nah, mau di pura, nah, kemudian, nah, nyatur, kemudian sing papat. Tapi sing papat, orang jadi papat ke dasar nih. Apa? Dasar apa papat? Dasarnya Pancasila, jangan menengah, Ci. Iya lah. Ya, apa ini? Wah, agama nih dia. Nyén agama to. Iya, cing pura-pura nawang. Nyén agama to. Cing, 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 cing. Bapak. Kenyang depan bungut di pangenah lagi dua. Kenapa cing, cing, cing? Ini agama. Bongan. Ini gaé kali ibu pangadolol. Yel-yel bungutnya. Agama, cing. Agama. Nyén agama to. Oh, yo, malu. Cing, cing. Kok bahas tentang catur, cing, mau berangkat apa sih? Ini catur agama apa catur apa? Satu orang gini. Ih. Pau di pondok nih, pau di pondok. Nyalating tuh, tuh, nih. Nyalating tuh. Kau ilu, ilu. Ibu anak, ibu, ibu anak, ibu. Ini siapa perangkat apa sih ini? Ibu, ibu. Bok. Benar, jalan. Ngomong sing nawang. Eh, jadi kéné, Badi. Hah? Jadi dia ngomong, sini dia ke milu. Eh, oke. Ke milu sing. Nah, tek itu hitung. Sini, gini nih. Cingké sebenarnya. Terus sing ngomong ya, iya. Oh, sing ya, mencing bahasa nawang dan catur, sing ngomong catur. Catur jalannya L. Ini catur. Ya, ini catur jalannya L. Catur jalannya munyi cepok ini cuma beli, beli tuh. Udah jalannya L gitu maksudnya. Udah, aku jalannya L. Gini, ini kuda. Iya. Iya, dia maksudnya. Kuda, kuda. Kenapa? Kuda itu memang L jalannya nih. Dia jalan, terus gini, gitu, terus kuda. Ini biasa. Ngerti catur. Dia menteri ya kayak jalan, menteri ya kayak jalan. Menteri, ya, biasa. Sing. Ini jalan menteri ya. Tapi gitu. Ada Pak Menteri cuma gini jalan. Mau sing nawang. Mana? Bungut ke gini. Kengkel nih. Sing dia pelajaran, boy. Ngomong cicit itu ngomong ci fokus sebagai. Nah. Dia mau pesu di dia di. Agama catur tuh papat. Yén ngomongang permainan, catur itu adalah proses strategi. Makanya ada percaturan. Per itu setengah. Hah? Per tadi setengah. Setengah. Kemudian ada perbokalo. Apa tuh? Persatuan botoh kalah lonto. Perbokalo. Lo ini. Ah, kena jeneng Bandung. Oke, tuh berarti percaturan itu adalah strategi. Strategi permainan untuk meraih kemenangan. Makanya ada percaturan bisnis untuk meraih kemenangan dalam berbisnis, percaturan politik meraih kemenangan dalam situasi politik. Yang percaturan nih di kan di sana. Bener sih, aku nah. Percaturan, percaturan misalnya. Permainan. Untuk menang masih enak lah. Oh, main tuh menang. Ya semua main. Nah, nah biasanya. Gila, bener. Ada sembilan jam belum ini, nih. Permainan apa, Dot, main ngomong? Catur, main catur. Main catur, mula permain catur, nang nganggo pikiran. Oh, berarti sih. Pikiran nih. Oh, kene iki, kene iki, kene iki, aku udah, sing, pikir, pikir, sing, sing, sing. Eh, jalan, Ci, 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 main catur, main Ci, Ci, dua, dianggap, Ci, dua. Hanya ilelut main catur, dini nganggo gigi. Apa gigi? Gigi yang nyut lah tuh. Di bawah gigi ya. Ijo. Lo. Lo apa? Longong. Terus ngerti apa? Catur ya dengan berjalan begitu. Kenapa? Kéngkén ci orang ci bercatur berjalan. Ini kena ci jak berjalan. Oh, ya, ben ci gitu. Ben ci berjalan gitu. Weh, weh, catur gedé itu kalau ci berjalan sini. Ah, iya, naik motor. Enggak maksudnya. Aja catur di Kintamani itu harus naik motor. Catur. Catur apa nih, Ben? Kintamani, kita desa catur. Kamu datang desa catur. Kan naik motor harus semua. Oh. Naik motor Yamaha tuh. Yamaha maksudnya? Yamaha. Hah? Yamaha. Oh, itu Betara tuh. Tadi itu Betara. Tuhan Yang Maha Esa. Yamaha, awak sing ngelah nih, sombong. Ya, sing ngelah. Ijo sing ngelah. Yang meli Fazzio enam, kuami dulu. Aduh, semua. Fazzio dong. Kuami dulu. Dia mau benar. Sing Fazzio, Fazzio. Ngaji Fazzio. Udah, udah, udah. Nek Fazzio tuh, angan ngaduk-ngaduk lawar tuh Fazzio dah. Ke bakso. Kita tuh satu amat. Kadang saya sih duak sih nama. Apa Fazzio, apa maksudnya? Fazzio yang nganggo nang modern teknologi hybrid ada nih. Apa tuh? Hybrid. Buat keriting kan? Apa tuh? Brid, ada brid. Hybrid itu kayaknya apa? Hybrid itu setengah-setengah calon listrik deh. Oh, motor jangan. Mio cang hybrid pidan. Masa? Oh, setengah-setengah. Setengah negain, setengah norong. Iya lah. Mati motor. Iya, mati. Gua ninggal di Cemengon, mati motor cang. Dija mati. Lah lengis nih. Coba dija lah lengis. Di tangki ya. Sih, maksudnya motor sih mati ini dija. Di dongos lengis lah. Nah, nah. Dah, coba lengis lah ini dija. Di tangki gitu. Sih, makanya kan nanan, Ci. Hah? Nanan tuh bener, nanan lagi hijau, Ci, nanan tuh. Di samping, nanan tuh. Di jalan sini, jalan. Sih, ada sih. Nah, ini coba cici nanam motor pas kéné nanam. Eh, maksudnya ci kan orang motor ci mati, dija motor ci mati, itu dija. Di dongos ini nah. Sikit to, Mas. Ci kan ngigel ke Cemengon, dija lagi setelah. Di tangki, tangki oleh cari cut lah. Di pom bensin nu kok. Sing lagi dija ci nanan. Uli sampai nak nanan, uli belakang nyogok ada. Cici. Motor cang kan ngisi telah mati dah. Mati, mati, mati motor cang. Mati. Mati kadang ngisi telah. Ngisi telah berarti motor mencelak ke kaki malu. Sing motor cang buang mati. Buang mati, buang mati. Aduh, kaitan bangko. Oh, tak ada napi kira. Iya, jangan ngomong tuh. Motor cang mati di lengis telah. Berarti motor mencelak petang dia. Sing orang cang buang motornya mati. Si lantang ada ini tuh. Jam 4 cang boleh ketabrak, jam 5 ke rumah. Jadi gelem, Ci, mana gelem? Ci. Apa? Iya, Ci, gelem, ini ke Kayu Mas aku. Itu Kayu Mas dia. Mau periksa tuh. Puskesmas. Kayu Mas. Eh, gelem, gelem. Ci nyoba bersiap gending ngajak tukang oyo-oyo. Spesial. Spesial. Komandan backing vokal. Tadi backing vokal. Apa? Backing vokal tuh neng. Di belakang. Buka yo. Buka bener, buka. Iya, di depan lu. Eh, di depan sing, di belakang sing, di samping, makanya ada samping vokal. Sing backing, samping. Masih. Oh iya kena. Sing bisa. Sing nawang bahasa Inggris, papi, papi. Sing iya, bahasa Inggris. Sing, namanya arti backing vokal. Beh, kade nuksan. Cang uling SD biasa balik film Cina bahasa Inggris tuh. Film apa? Film Bohita Snake Legend. Film apa dah? Ular putih. Wah, wah, Snake Legend. Tulisannya apa? Bohita Snake Legend. Film Bohita Snake Legend lah lolos sensor. Cang balik. Berarti pemain filmnya ngubah kayu liu. Hah? Apa sensor orangnya? Mungkin nih. Mati lagi sensornya. Kenapa mau kena gini? Tinggal mati. Ngajak kamu tinggal masih belum mati. Si Uyut selain pesan apa sebenarnya Uyut aja dua lemon. Setiap hari itu selalu meributkan sesuatu yang tidak ada. Kenapa yang tidak ada kamu ributkan? Karena sing ada, makanya jangan ribut, kalau tidak ada jangan ribut. Kan dunia aja dua ribut, tapi cang nyaman ketika ci teka tuh cang senep bahasa aja. Oh, sebenarnya kita senep, Ci. Ya karena ya Ketut, aku kan Nyoman mulu, ya Ketut. Kan saya jak dua jak cang mulu Nyoman, Nyoman Dompel, Nyoman Sengap, Ketut sok. Nyaman. Ada sing nyaman, nyaman, Ci. Ada. Neng, neng, neng lama dulu, wih. Tiga lembong kan? Nah, iya. Lah, di dalam. Tok, apa dan sengap apa ya? Malu. Apa berarti? Itu bungut ci. Apa pal mau ci remusno? Eh, sengap apa, Bang? Bo. Ci, apa, Bang? Bo. Masuk semua kan, kan? Apa ya? Enggak. Ini cara panitia gaya ci. Ci, sukses lagi, Cak. Cing lah pura nih. Ih, cang lah aja, Ci. Iya, cing lah pura, wah, sing ada masak ini. Ada sing masak lagi. Iya, pula cing masak, cing dia, cing musuh apa, cing dia ini? Wah, rebusan yang musuh apa? Aduh, benar-benar yang musuh apa? Modo pas mapi-mapi. Di pura misi paksa, Cing. Ada masalah apa benar di pura? Ini maksa pura. Mau pemaksaan orang, Cing, sama lu. Pemaksaan. Pemaksaan kan pemaksaan. Iya. Ah, lo kita pemaksaan, pemaksaan. Maksa orang ini sing itu. Apa sih pemaksaan? Pemaksaan ini adalah bisa tiga hal. Apa dong? Ada karena satu persepsi, ada karena ane madan, apa perjanjian, ada karena titah. Asik gitu. Bos, bos sih berpikir. Aduh, ruwet. Pemaksaan ada paksa, diksi. Gitu. Wah, Ci. Pemaksaan itu adanya masa merasa, sama-sama merasa bakti, bareng-bareng lah ngatur persembahan ini. Ijo. Bareng-bareng mau bakti. Itu sih mau bakti. Igal. Nah, sama ngigal kedua ci ini sing nih. Nah, nah, dong ngigal. Nah, ci mau cerewet ci ya dua. Pas saya ci paling ci ngigal maluan ya ci cerewet ci. Jangan ci, nah, jangan ci. semua. Masih ngerti. Igel, boy. Nah, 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 kan lu budi sana ngigel. Ngigel, nah. Ngigel. Mai, mai, otai ini, ini, otai apa, mai? Adi cara. Tunggu, Anda sedang lawan rai nu bangkrut lawan. Ngigel, boy. Mungkin kencang ngigel, saya gambar lo. Udah nak suka gambar lo. Mari kita betul-betul cara saya ini suka gong, sebenarnya suka mati. Bungut sih, mana cerewet. Nah, nah, cina, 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 cina. Ih, ini yang gambar. Ada pergi nang Linda. Mas timbangan ring segegong Windu Kumar. Kamu langsung ada aja, Windu Kumara aja dah. Oke, gede ini. Nih, gitu. Horas. Ada. Solah. Ih, masih ada solah hari ini. Ibu. Ada. Sira niki, sira. Sira sing main. Lo ini cing igel, begitu kerauh aja. Sira nyantos, ini masalah. Aja no. Sang liwat itu dah ibu gitu, Bos. Ibu sing main lah kita. Haji kan main. Kita mah mula kapal keruk. Ibu, ibu kada gigit. Eh? Ngigel. Ngigel, ngigel, saya sing apa? Nanti ini ngomong bercabang oleh. Mas, gambar yang pengen mani, ajak beli. Oh, ben mani, cuma semangat nih. Oh, ben mani semangat. Kan petang. Nih, ben semangat nih. Oh, petang nih. Itu sing oleh. Awak titiang, ring semeton titiang sareng sami para penonton. Sing banget kusumayang titiang, duaning sampun ledang, sareng-sareng titiang ngigel. Jani kéngkén ja pernah bojak onyong. Isi bom. Eh, halus. Ini nih, ini halus. Sing halus gigis adané. Kawan ci halus yang gigis. Tapi segegong yang unik. Minta kadi lelah sama ibu ni. Kadi lelah orangnya. Lelah kenyal. Oh, kenyal ya, capek, capek. Kenyal. Nah, ke bahasa Indonesia, titiang nunas, gitu. Ampura. Tiang nunas, tolong akui jebos sira madué sandal jepit di sini. Niki santukan sokir sampun pesu. Tidak tahan saya, makanya mau pesu. Nah, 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 nah. Cerewet sih, cerewet sih. Ané cerewet tuh, Cik, siapa udah bungut sih, dah benar tuh orang yang matur. Nah, nah. Kodeh caprakan ngomong. Tirariru, rariru. Kubel kuningalin aja nih. Lan pado. Iki lu bungut cicang nih. Bas pongan. Dawa bebang sokir. Sus. Serius ini? Agak gabung belum. Nah, kamu uang udah. Paling bedik cing ikan. Kene aku mau, ya, saya semangat, ya. Lah, ini bocok ini jaga kan, aduh. Jangan nepuk, ini kayak, oh, ae. Lah, nah, ini. Bang. Cara penyanyi, anu dong, cara apa nih? Singaraja, bulan yang dong. Dewa dong dap dapang. Jadi, berarti pemain catur nih. Ya, apa kadén? Saya akan cari jalan, lah. Itu mantri cuma anrewan. Kadén cang pemain catur ada. Si mantri berarti, San. Jani kéné, nah. Kéngkén, wéh, gumi dong, Ji. Gumi dong, Ji, dan. Anang sih, Ji, pesaut. Ya, bos, kan, Ji, saut, dia tengkulak lot, gitu. Dia tengkulak. Lot pangkung. Lot pangkung ada nih. Apa tahu, eh? Lotnya bapak. Cerita, cerita. Ceritanya ada lah, gua madan dini di jagat Kediri. Itu? Kediri. Awak, Ji. Kediri. Di Kepeng Reges. Oh, tahu, tahu. Kecamatan Kediri dong. Ci, enggak dua mereka. Cang milu sih, cang mulih malu nanti. Gumi using Ketepeng Reges, pan cina mah. Di jagat Kediri. Kediri, wilayah Ketepeng Reges, ini kadén cing lah umah. Lu gumi dini di wilayah wewidangan Kediri misi jagat sakti-sakti dadua, jagat Dirah misi, Kepeng Reges misi. Oh, ngecen dulu gelangan. Ini di Kudan. Oh, hewan, berarti. Kalau ini, Ah, dagang tahu kan? Oh, biasanya. Oh, oke. Lo kalau dagang bebas kebakaran sih. Masa? Oh, jangan kan bakar sih, bakar. Kita gumi Pangerang. Kota Wangki, iya Ki Wirada Sungsang tuh. Ngalih perkati, ya sing, nyén nyén sing. Ci, oyong lo, Ci, marah kan itu tuh ninggal satwa apa sih? Tinggal jambin, tinggal jambin sih kita. Benar, Wirada Sungsang. Wirada Sungsang tangkil ring Ida Hyang Betari. Betari. Nunas panugrahan. Oh. Karena ada masalah di keluarga, masalah medung waris. Sing pragat maka di pengadilan, akhirnya ke Mahkamah Internasional. Baiklah, menyelesaikan itu di pengacara sing pragat sing. Akhirnya busan yo ke Yamaha Baja Motor. Akhirnya panggilan mak motor. Ada main catur ya? Jawa di gumi punya. Dini madan di gumi. Dirah. Oh, ini sebenarnya Kediri. Jadi bahasa ngerti nih. Dirah, Ketepeng Reges itu bagian daripada wilayah Kediri. Kediri. Kediri itu adalah kecamatan. Eh, ada cincin loh. Eh, eh. Ini yang orang IDP semen. Nunggu zaman IDP semen. Makanya gitu. Akalnya jadi lan, akalnya jadi. Nah, ya ini balas dendam sebenarnya dengan Sang Prabu. Ada madan ini di Kediri, Bapak, apa ada masalah nih? Mungkin ya kalah mau catur. Kalah mau catur karena hari ini beneran. Hei, lan, ada apa? Akalnya jadi. Minakadi tawang wijang dini madan. Nyén. Nah, Raden Gusti Patih. Gusti Patih. Mercu jiwa. Mercu jiwa. Hei, lan, hei, lan. Saat tadi. O A E O E A. Eh, minyak pesu pandung, eh. Cik, gitu kan. Rano pang pesu gitu-gitu, gitu. Wah, ayo, hei. Jalan. Iya. Bonus tuh, bonus. Yan milu kejuaraan cang, juara. Mon. Bécéng lebih sih. Lebih sih. Iya, Cing, Ren. Jangan ini stipo. Hilang. Mana, Mak? Bukannya itu dalam serongga kan kejuaraan lebih masuk. Ini kan permainan slot aja nih. Ada dihitung kan apa? Sama nonton. Sisi. Oke, nih. Ada sampai saya kena. Kak. Sing nyidang balik kéné begayang. Kéné motor kéné. Pokokné betah di tengah kau. Eh? Apa kang? Nih. Sudah. Pesu deh, pesu. Lagi. Rasa kroso. Gini mati nih, gitu. Krasa kroso. Oh, oh. Awak krasa kroso. Apa ora tuh? Bukan apa? Krasa kroso, ada cik ada tas kresek, melengak, bangun ciri, namanya Gusti Patih. Oh, ini. Orang tuh paling mau Gusti Patih. Terus maungu, maungu palungguh aratu. Titiang binokadi parang melang-melang. Warnane. Celupan dong, asem ati aja, Bos. Mega! Yan tian botang yan lemeli sulung. Sang Hyang Dewa Kala. Inggih, inggih. Winur sida yadha. Uli tuas puncil. Lakayana kebu semang. Iya, betul. Lakayana kebu semang. Di mercusi ibu. Inggih, inggih, palungguh. Apa muja moyeng Kediri Raja? Pinaka tamben wijang dini di jagat Kediri Raja. Ipalayan dirja tuaking sabulah. Iya gendung rasa lawan silang celaka dira. Maka ruang dini tuan adelen. Ya, sampun siaga. Sambel, sambel. Sirang kemusma. Rikala titiang keton wénten Palungguh Gusti Patih. Angguk titiang. Iya, tiang ngumpuk itu. Ingai. Nah, ya. Buang itu malu kamu. Ya, ya, ya. Hah? Ya. Boleh. Inggih, inggih, inggih. Kayu, kalian saturan sirang topéng. Adi punapi? Bawa wibawa prabawan putra Karyana Pati. Patut, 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 patut. Iya, buya tumetangian makan. Napi awinan kadi asapunika? Mapan riwu Sri Kerapan Manggalang Sukiatu gati di kanang raja busana. Sampun ngrangsukang busana kepatihan. Iya, buya tukang luir nih. Napi manten punika sané kawinan? Amit iya tukaning gegelu. Ri gegelu. Gegelu pun sira kakelupingan. Gegelu kakelupingan. Iya petitis muang kageruduk. Daging petitis, tegepin ban geruduk mungkul. Dewa kini aku dening sarwa mati. Kepayasin ban sarwa pekesocan duwe. Oh, tamu ya tu megabehan. Sami, sami pinaka barang dikit pisan. Windu Sara Kresna Dana lan jaga satru tanane. Windu Sara Kresna Dana jaga satru. Weh, weh, weh. Miwah-miwah ya tukang tejane luwih nian kunang-kunang sayuda. Kok kapiah-kapiah endih kéngkén jadi kunang-kunang ayuda. Ya. Nggih. Do cai kia. Aduh, hidup, hidup. Iya, pepedhet pun sira. Nggih, sampun punika. Bujang Carmo yang mengarana. Kulit dan kulit. Lalipi. Iya, boya pemako di metanian makan. Apa ngawinang kéto? Iya, iya, diki kang palimitanian. Padekes iya to gati di kandang dasa indriya. Oh, angin ngeret sajeroning dasa indriya. Lamakane sida ya to mademahan dasa guna. Ah, menadi ane madan dasa guna. Uri sida tunggal ya to gati di kandang dasa guna. Lamakane sida matemahan Sang Hyang Pawaka ya ketuanan. Ini madan Sang Hyang Pawaka. Iya, ngeseng sakweke satru ya kebaruan kene kuat. Pun, nanti madan, madan ada di awak. Satripu ya kemengaran. Oh, iya. Madan satripu. Wah, ayo lunaning pariata, ayo lunaning pariata. Pariata, titiang kula sayang biring dengan ibu. Oh, katawiana, katawiana, katawiana. Nuwun kuri lemah puas ya Tuhan. Di pelayan itu aku bilang, bilang, ya Tuhan, kadek sabar. Wah. Ayo, dari Koryatu. Aduh, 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 aduh. Maksud waduh, maksud waduh, maksud waduh. Ya, just Allah. Buruan. Iya, tingung, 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 tingung. Iya, kulun. Kulun, kulun. Lah, sing kepada lugu. Ayo. Sekali. Oh, Indonesia. Ri pangkajan putra kalian lepati. Ya. Uri wusaken wirasa lawan cirang cerah kepersan. Ya. Uri sampun sida magendu wirasa ngiring antuk titiang parengan sareng. Mapan bina yadori kanan katini kandang sida. Mula lén, mula pakeleb jagaté jani, Kir. Pilih-pilih kayu kayen kita. Tamiu megil yata maruna di karang kepatihan kayu mangki. Tuh, mawi jadi tangkil madan di karang kepatihan. Wéh, sayuwakti, yén ten wénten sané rahat, sané mabuat, nénten titiang tangkil ring anggan Ratu. Apa yata menawa kana kang sawija karya, menawa kana yata kang paku. Oh, ya mirip ada ning. Pangandikan Ida Sang Prabu pamekas. Sumangdaning sida titiang tangkil ring linggih Gusti. Duaning sapunapi antuk nangkep kawéntenan wicara ring jagat iki. Yan kadi turah nganutin masa, mangkin sampun pinaka masané kali sengkala, sami panjak Idané ngemasin kabiahara. Wariwa sanggereng saturan sirang sengah. Tadi. Yan, yan luwih kadedel yan gati di kandang mas. Sapunika kawéntenan. Ya. Ya. Mabener kaya kayang saturan sirang sengah. Patut. Kerta treta dua para yata mara wonten ing kuwaten. Inggih. Wus kasusuping yata dening kali sengah. Nah, né ada di gumi. né madan kasusup kali segara, Bangkawan. Manut ketekang catur yuga sampun. Saking Kerta Yuga, Treta Yuga, Dwapara Yuga, kantos mangkin kabaos kali. Mangkana juga sakuéh marana, kala sama uus tumiba yatu marwan panengguan. Itu masih ané madan sarwa, ané madan marana, jani beneket gumi. Guru kala but juga yatu marwan panengguan. Uyut ajak nyama, nyatuang ané sing karuan kesatuan. Betara anggon jalaran, padahal sing ada apa kasejatian. Kaya, kaya ngeri ke kanan yatu marwan kadiri raja. Aduh, lah. Kaya, kaya walatik nikang warga, pinarakaken para cara cori para cara. Manut pangenika atur telik sandi duwéné. Iya. Mangkin sampun niki ring jagat pamekas, ring Kediri sampun kasusup. Rugendo yatu marwan ring buana marwan ring Kediri raja. Danan oleh ri pangristan pun sira wali atu kateketin sisiannya. I Wirada Sungsang. Iya, sapunika kawéntenané. Mangké yaya teki sirang rakyana patih. Pinaka tutu tekak pun sira narasine. Inggih. Lamakane sida. Gelo sida bujung yata mara wonten ing kepeng lengis. Ane wis mantun sira Ki Wirada Sungsang. Ah! Lasigara pada tangian begitu. Lamakane tan pedawu yata gati kanang pakeman. Sadina ne mangke juga. Iya, iya, teki sirang kemu sebab. Mipayane lo lumujug ya kembalu di tempe. Ah, jani begalak sing bin milihin dewasa. Hah? Nggih. Nanging ayu kita nunan ning kuali. Yo, sing ngelir-ngelir. Mapan karura karo kawisayan sira Walunatu. Wisayan. Kok tegese ngranak sisian dia bersama. Nek kesaktian dan Laksana. Yan to dilampah pun sira kalian patih. Dari pamargin palungguh Gusti Patih. Memo pengeloro yatu naga sapisan. Delok bendo, betul sepuh. Yan dian wus prapta dengan ancak-ancakin tepeng. Nah, ini semua dekat, ini diancak-ancak tepeng lagi. Ring di mana umuan pun sira Wirada Sungsang. Ngirim jeri umah ya. Ane jeni tongos. Hah? Uri wus katun wis mapun sira Wirada Sungsang. Dah. Yan tian karura karo yatu kang wis mati. Ya saja mula serem umah ini. Sok luwih yang wis mati merga raja yatu di kanan dia. Ya cara umah ya isi ngau. Ya. Ya. Wirada Sungsang budi. Wirada Sungsang. Wirada Sungsang. Yan tian dudu yatu kang lumaksanan. Weh, saja pocong. Leh. Lan surut-surut kita andorang-andorang jagat. Ya, ngeris tuang tanpa dosa begitu. Surut, ngai penyah gumi matiang lantas nasi ngelah pelih. Mangke ya iya, dikit karing pangap ya kembar dari kadi aja. Palak tu mangke ya kembar dari wis mangke. Nih. Abeng wijang Kediri raja né jani arepa. Iya, Nyi Wisanyan sira Narasingha ketemu wonten ing Kediri raja. Nang panuwun tel bawa dari Sang Prabu. Sadurung sida yaya teke sira Raka Riana Patih, wana bala tukang mastakan. Yén sing mula ngidang pegat baong. Natan mawalik yaya teki sirang manusa. Sing jeka mulih. Adané ulun angemasaken pejah ya temen wonten. Ngadéné mati dini daripada mulih lah. Ulun anu sungsut. Yatna yatna ageng jiwa pamanatilah. Tapi si anu urung to pilihan barang. Iya, iya, iya. Wirata Sungsang nak tan mundur setapak. Apan aku nak tahu di dening. Aku tan tresna jiwa. Iya, aku medal itu. Rikala tuminak paling siki. Mangkana jago danang samudra. Oh, busangan kulintang. Mayu kulintang. Kapingel kunang. Mapan sahanan Ida Watu sampun mula sancaya. Sang Hyang Nawa Ruci paling luhur. Sang Hyang Siwa maring Siwa Tuhan. Sang Hyang Siwa Tuhan. Sang Hyang Surya haning neta. Sang Hyang Gandra haning sira. Putus tubuh tubuh. Aluh maring kuku tengah. Luas mangkana. Mata kaku maring wénten, mata kaku aku sing ibu. Sing wénten aku Betara Iswara. Mikir takon yang keputus. Lihat mai seotan nyo aku makan. Ada keputusan kencang sini. Ngadekaken aku dari dulu. Sinuaken aku Betara Brahma. Ngidil geni bang aneh. Lihat lendi aku. Mata kapusakan pasti mo. Ngadekaken aku tuk sami yoga. Ujil geni benar. Aneh. Fungsiwan. Lihat rasna menggali aku ngarang. Ada kapusakan udara. Ngadekaken aku raji dulu. Sinuaken aku Betara Wisnu. Mijil gening jenak ireng aning nyai. Iya, inilah demo aku ngarang. Waduh, gak bisa teman dia. Waduh, kata aku raji Déwi. Sing wénten Siwa. Wijil kena manca warna maring tumpeng ngenah. Liak rang-rang ilah aku marah. Luas pamuda. Siapa wani luwih pada? Saling temanisa. Pisaca, denaca, jin, setan, dangor, ngudi, bergala, bergali, yaksa, yaksi. Wong semedang. Abih, abih, Pak, abih. Andian menawa déwata. Catur loka. Belum ketetes. Waton limpah. Apa masih gelem? Metemah gugur. Akasa kedelem. Rem-rem di tengah. Pertiwi kedelem. Mengang-mengong di tengah. Samudra kedelem. Bocah kanang samudra. Diri Parwata kedelem. Gemeter ikan Parwata. Para sisyan. Larung, lena, lendi. Bukuan. Waksita, marsa, wadana. Mrene, mrene, mrene. Mang, Mang, jangan aja, Mang. Gua ngerekam, Mang. Ada yang mana? Apa yang ada? Kok ada kamera? Peteng. Semua lighting ni, Wi. Nih, tuh ditu. Dia semua. Wah, nawang aja, Wi. Sonya Bali. Udah subscribe? Apa admin lah? Udah subscribe, Bang. Ya lagi pengen center ini. Udah, udah. Jangan.